Kole ai pē ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua, ʻatā ke hoko atu ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni mei he stadium ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻa ia ko kinautolu ʻe foaki ʻa ʻenau tohi fakamoʻoni ako, pea pehē ki he ngaahi fakaʻilonga kuo nau ikuna ʻi he malumalu ʻo e polokalama ako kuo nau feia ʻi he taʻu fakaako ʻo kakato mai ki he taʻu ni ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ko e ʻaho hono ua eni ʻo e kātoanga, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi. Mahino toe tokolahi ange ʻa kinautolu te nau ʻinasi ʻi he ngaahi fakaʻilonga mo e tohi fakamoʻoni ako ʻo e ʻaho ni, mei he ngaahi tafaʻaki mo e malaʻe kehekehe ʻi he houa ni. ʻI ai foki ʻa e Faculty of Education, Arts and Humanities, ʻa ia ko kinautolu ia kuo nau fakakakato ʻa e polokalama ako tuʻuloa. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ni, pea mo e fakahoko fatongia, ʻoku lava ke ʻinasi ai ʻa e Tonga hono kotoa pē. Fiefia ai ke talitali lelei ʻa hotau kāinga Tonga, ʻo ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni, kae aʻu atu foki ki he ngaluope. Ko e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻamanaki ke tūʻuta e fakaafe fakalāngilangi, ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua. Ko e kau tiutā eni, nau fakahoko ʻa e fakanofonofo mei he akoʻanga ʻa e School of Science and Technology. Ko e tafaʻaki ia ki he malaʻe ʻo e ako ʻi he ʻapiako fakatekinikale Fokololo-e-Hau. ʻA ia ko e tokolahi taha ko kinautolu ia ʻi he tafaʻaki ko eni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi certificate ʻi he lēvolo kehekehe. Mei he School of Science and Technology, ʻoku ʻi ai ʻa e lēvolo 4 ʻi he Automotive Light Vehicle. Hangē ko ia naʻa nau laka mai ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, pea ko hono fakanofonofo eni kinautolu ki he ngaahi nofoʻanga kuo teuteu. Taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai ʻa e mātuʻa tauhi fānau kuo nau muʻomuʻa mai, koeʻuhi pē ke maʻu ha nofoʻanga lelei mo faingamālie. Koeʻuhi ko e ngaahi fakamālō mo e fakalāngilangi te nau fakahoko ki he niʻihi ko eni ʻoku nau kau ʻi he kau ikuna ʻi he polokalama ako. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, ko e akoʻanga ngoue, ʻoku ʻi ai leva mo e akoʻanga saienisi mo e tekinolosia. Ko e ngaahi polokalama ako kehekehe ʻe tolu ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ko e polokalama ako ʻi he Faculty of Education, Arts and Humanities, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ako tuʻuloa. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e akoʻanga ki he saienisi mo e tekinolosia ʻi he ako ngoue. Pea ko e saienisi mo e tekinolosia, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapiako tekinikale ʻAho Panilo, ʻapiako tekinikale Fokololo-e-Hau. Lelei ʻa e vakai ki he kau talavou, kae ʻumaʻā foki ʻa e hulu ni ai kinautolu kuo nau ikuna, ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga. Koeʻuhi ko e fāmili ʻoku ʻikai ke lava mai ʻi ha ngaahi ʻuhinga. Kau tiuta ko eni mei he akoʻanga, nau fakahoko ʻa e fakanofonofo. Hangē ko ia ko e ʻaho ni, tokolahi ange ʻa e ʻaho ni ia. ʻE toe tokolahi ange ʻapongipongi kinautolu ʻo fakaʻilongaʻi kuo nau lava lelei ʻa e polokalama. Meimei ke 200 tupusiʻi ʻaneafi ʻoku fakalaka ange ʻa e tokolahi ʻo e ʻaho ni. Lava ke tau ʻinasi fakataha ʻi he pongipongi ni, pea mo e fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he live stream, peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting Live Streaming. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e vakai kiate kinautolu kuo nau fakakakato ʻa e polokalama. Nautolu naʻe toki ʻosi pē mei he ako, kinautolu naʻe ʻi ai e ngaahi taʻu naʻa nau ngāue, pea toki fakahoko ʻa e polokalama ako ko eni. Mahino pē ʻa e ngaahi fengāueʻaki ʻoku fakahoko, ʻoku ʻi ai pē ʻa e polokalama ngāue practical ʻoku fakahoko pē ia he ʻapiako Fokololo ʻe Hau. ʻA pē ʻi he ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko, ki he ngaahi meʻalele, kae ʻumaʻā foki ʻi he ʻenisinia, pea mo e palama, ʻi ai ʻa e polokalama ako ko eni ki he panel beating. Ko e polokalama ako ki he maʻuʻanga ivi. Fakaʻofoʻofa mo ʻenau ngaahi teuteu, ngaahi kahoa. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e vakai ki he fakakakato ʻa e polokalama. ʻI ai pea mo e vakai ki he fānau ko eni. ʻI ai ʻa e mātuʻa mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tuʻu tafaʻaki maʻu pē ke fai ʻa e poupou. Ki he ngāue mo e feinga ako ʻoku nau fai. Pea ʻoku nau kaungā fakamoʻoni he ʻaho ni ke fai ʻa e fakalāngilangi ki he kau ikuna ʻi he malaʻe takitaha ʻi he ako. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau ngaahi teuteu. ʻOku hounga maʻu pē ki he fengāueʻaki ʻoku fakahoko mei he Komisoni Fakamafola Lea Tonga mo e akoʻanga ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Lava ke fakakakato ʻa e polokalama, tatau pē mei ʻaneafi, ʻaho ʻuluaki, pehē ki he ʻaho ni, pea ʻoku ʻoatu mo e fakaafe loto māfana ʻe toe hoko atu pē ʻi he ʻapongipongi na. Koeʻuhi ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa e ʻaho ni, pea mahuʻinga ʻa e maau ki he ngaahi kulupu takitaha taimi ʻe ui ai honau ngaahi hingoa. ʻI ai foki ʻa e ngaahi taimi naʻe fakahoko ai ʻa e polokalama fakataukei ki he ʻaho takitaha, ki he ngaahi founga ʻo e fakaʻapaʻapa mo e hokohoko ʻo e ngāue mo e ui ʻe fai kiate kinautolu. konga pē eni ia ʻo kinautolu ʻoku ui. ʻA ia ʻoku kei toe lahi pē kinautolu ʻoku fononga mai mei tuʻa ki he fakahokohoko ko ia ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e meimei teʻeki ai ke vaeua ia ʻa e niʻihi e kau ikuna. Mahino ʻe toe tokolahi ange ʻa e nofoʻi ko ia ʻo e stadium. ʻOku mahino pē ʻe fuʻu māfana ange ʻa e ʻea, pea ʻoku taau pē ʻa e tokateu, koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia ke faingamālie ʻoua ʻe hoko ha fakatamaki. Ko e pongipongi ni ia, mo e fakakoloa ko eni. ʻOku tau tokolahi, fakafuofua ki he toko 500 tupu he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakanofonofo tōmuʻa ai ke fakapapauʻi ʻoku maau. ʻA ia ʻoku fakahoko ko ē he taimi ni, mahino ko e ʻaho ni, toko 500 tupu. Toko 500 tupu, ʻa ia ʻe foaki ʻenau ngaahi fakaʻilonga. ʻI ai pē mo e niʻihi ʻo kinautolu ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga. Lolotonga ko ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻe hokohoko ʻa e polokalama ʻo pehē ni, koeʻuhi ke tōmuʻa meʻa ki ai houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. ʻI he tūʻuta ko ia ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga hilifaki mo e foaki fakaʻilonga ʻo e ʻaho ni, ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, ʻe kamata ʻaki leva ʻa e ʻuluaki himi, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ko e ouau ʻo e lotu. Himi, ko e folofola, pea ʻumaʻā foki ʻa e lotu kamata, pea mo e Tamai Hēvani. Pea toki hoko atu leva ki he tuʻunga ko ia ʻo e kātoanga, ʻe ʻi ai ʻa e fakakoloa ʻe tuku mai ia mei he Interim Vice Chancellor ʻo e ʻUnivēsiti, ʻa ia ko Toketā Tangikina Moimoi Steen. Hili hono fakahoko ʻe ʻIsikeli Ngaluoko ʻa e kamata ʻa e ouau. Pea ʻe fakahoko ʻa hono fakanofo, conferring of degrees, ʻe he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ko hono fakahoko ko ia ʻo e foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga, hono ui ʻo e kau ikuna mei he ako tuʻuloa, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe Toketā Sela Tapaʻatoutai Teisina. Ko e ui ko ia ʻo e kau ikuna ʻe foaki honau fakaʻilonga he akoʻanga ngoue, ko Doctor Raylene Lātū ʻEsau. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e akoʻanga saienisi mo e tekinolosia ko Ponipate Taunisila. ʻA ia ko e polokalama ia ʻe hokohoko ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē pea mo e ngaahi fakafiefia mei he ifi ʻa e Potungāue Polisi Tonga, ʻoku ʻi ai pea mo e tauʻolunga ʻe fakahoko ia ʻe he kinautolu ʻa e kau finemui mei he taha ʻo e ngaahi polokalama ako. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ʻamanaki ʻe fakahoko ʻe Ponipate Taunisila ʻa e lea fakafofonga ia mei he akoʻanga saienisi mo e tekinolosia. Pea ʻumaʻā foki ʻi he fakahoko hono tāpuaki mo e lotu ko eni kiate kinautolu, foaki honau fakaʻilonga ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, ʻa ia ko e faifekau Fanueli Mataele. ʻOku ʻi ai ʻa e fakakoloa koeʻuhi ko kinautolu ʻa e kau maʻu fakaʻilonga, ʻe fakahoko ia meia Luʻisa Peti Kilinganoa Moala. Ko e māʻuluʻulu ʻe fakahoko pē ia mei he fānau ako ʻo e saienisi mo e tekinolosia. Pea ʻumaʻā foki ʻa e fakamālō ʻe toki fakahoko ia ʻe Sikeli Ngaluoko. Ko Feʻao Moeata Koloi, te ne sipela e himi tuku. ʻA ia ko e anga ia ʻo e vakai ki he fakahokohoko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ke meʻa ki ai houʻeiki mo e kāinga ʻo e fonua. ʻOku ʻi ai pē ʻa e houngaʻia koeʻuhi ko e ngaahi kupu ʻo e fāmili, kinautolu ko ia mei he ngaluope mei tuʻapuleʻanga, ka ʻoku fakafou ʻi heʻetau live stream, ʻoku ʻi ai e fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Ko kinautolu ko eni mei mui, teunga lanu pulū, ko e teunga ko ia e fānau ako mei he akoʻanga saienisi mo e tekinolosia. Ko nautolu ia te nau fakahoko e faiva māʻuluʻulu, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fānau fefine ai, kae tokolahi taha ko e fānau tangata. Pea ko e faiva ia, ko e taha ʻo e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho ʻi he polokalama. Ko e toko 500 tupu ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ʻe hono fakakakato, foaki hono ngaahi fakaʻilonga tokolahi. Fakafuofua ke toko 1000 tupu fakakātoa ʻi he kau ikuna mei ʻaneafi, ʻaho ni pea mo ʻapongipongi na. ʻA ia ko e 500 tupu ʻo e ʻaho ni, 200 tupu ʻaneafi, pea toe tokolahi ange leva kinautolu te nau maʻu fakaʻilonga ʻapongipongi. Fakaafeʻi ai pē ke tau kei kau fakataha ʻi he fakahoko fatongia ko eni ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, tatau pē ʻi he televīsone, pea ʻumaʻā foki ʻi he Letiō Tonga. Ko e vakai ia ko ia ki he ʻaho ni, fakaʻofoʻofa mo honau ngaahi kaoa, mahino pē ʻi he ʻaho ni, ko e koto fakakoloa mo fakafiefia ʻa e vakai ko ia ki he vēkeveke naʻa nau fai fakautumauku e feinga ʻi he ngaahi ʻaho. Naʻe ʻi ai pē ngaahi ʻaho naʻe lelei, ʻi ai pē ngaahi ʻaho naʻe ʻi ai hono faingataʻa. Ka neongo kotoa ko eni, ko e anga ia e hala fononga ʻo e ako, ʻe maʻu e mā ʻi he kakava. ʻA ia ko e meimei ke fakaofi eni ki he vaeua. Neongo pē ʻoku mahino ʻi he ʻotu muʻa, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tōmui mai, te nau toki kau fakataha mai lolotonga ʻa e polokalama, kei faingamālie pē. Ko e taimi 10, he taimi ʻa Tonga ni, ʻe toki kamata ai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku tau kau fakataha pea mo e kāinga Tonga kotoa pē. Polokalama ʻo e houa ni mei he kātoanga fiefia ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Nofonofo mai ʻetau fānau maʻu tohi fakamoʻoni ako. Fakamanatu atu pē kiate kimoutolu, kapau te mou vakai mai pē ki hoku toʻohema, ko e tafaʻaki toʻomataʻu, koeʻuhi ko e liliu e fōtunga he pongipongi ni, tau fuʻu tokolahi, pea ko e tēpile ʻoku ʻi ai e ngaahi setifiketi ʻi muʻa ni. ʻA ia te ke kaka hake pē ʻi muʻa, maʻu ho setifiketi mei he fakaafe fakalāngilangi, fononga mai, hifo he sitepu, tafoki, fakaʻapaʻapa. Te ke hifo he sitepu, tafoki, punou, pea te ke afe ai pē he tēpile setifiketi, maʻu ho setifiketi, pea ke toki takai ai pē ki ho nofoʻanga. Mahalo pē ʻoku mahino atu, fakaʻilonga mai pē kapau ʻoku mahino. Ko ʻaneafi naʻe ʻi ai e kau fakafofonga, naʻe fiu kole ke tafoki ʻo punou. Fakatokangaʻi ange ko ʻene maʻu pē hoʻo setifiketi, hifohifo, tafoki, punou, pea ke toki ʻalu leva ki he tēpile ʻo maʻu e setifiketi. Ko Siosi mo e kau fefine ʻi hoku tafaʻaki toʻohema, ko kinautolu te nau fakakakato atu ʻa e fiemaʻu ko ia. Mālō. Ko e taimi ni, kei hokohoko atu pē ʻa e fakahoko ko ia ʻo e fakanofonofo ki he toko 500 tupu ko eni te nau ʻinasi ʻi he fakaʻilongaʻi ʻo e kau ikuna ʻi he ngaahi polokalama ako. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e vakai, fakaʻau pē ke kakato mai ʻa kinautolu kotoa ko eni, tatau pē ʻi he ngaahi polokalama ako kehekehe, ʻi he ngaahi akoʻanga kehekehe ʻe tolu. Ngāue lahi mo kāfakafa eni ʻo e fakanofonofo, ʻe toe tokolahi ange pea ʻoku ʻi ai leva mo e founga ke hono foaki honau ngaahi fakaʻilonga, koeʻuhi pē ko e taimi. ʻA ia ʻe ʻi ai ʻa e ʻamanaki ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga te ne foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga. ʻI ai ʻa e fānau fefine, fakakakato e polokalama. ʻA ia ʻoku ʻinasi tatau pē ʻi he faingamālie ako ko eni ʻa fafine mo tangata. Fakahoko e ngaahi polokalama ako, meimei ke fakahoko kotoa pē ia he ʻapiako Fokololo ʻe Hau, ʻi he vaʻa ko eni ʻo e saienisi mo e tekinolosia. ʻIo, ko e fakalāngilangi ʻoku fakahoko ʻe he ngaahi faʻē. Ko e fiefia, koeʻuhi ko e ako kuo ikuna ko ia ʻe he fānau. Mahino pē ʻa e ʻaho ni toko 500 tupu. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he ngaahi akoʻanga ʻunivēsiti, ʻi ai ʻetau fānau ʻoku nau kau atu ki ai ʻo ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni, ʻa e vaʻa ʻi Tonga ni ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, ʻi ai foki pea mo e vaʻa ʻi he ngaahi ʻunivēsiti ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia. ko e teuʻi ʻo ʻetau fānau pea mo e kāinga Tonga ʻi he fakalakalaka ʻo e ʻilo. Tatau pē ia mo e ʻaho ni, kau he lau, pea lau he kau ʻa e fānau ko eni. Kinautolu ʻoku nau ikuna ʻi he malaʻe ʻo e ako ʻi he ngaahi polokalama ako kehekehe. ʻI ai ʻa e fakamālō mo e houngaʻia, ko e vakai ki heʻenau ikuna naʻe fakahoko. ʻOsi maau pē pea mo e mātuʻa tauhi fānau, ko e ngaahi fāmili, ke fakahoko ʻenau poupou ʻi he tafaʻaki ʻa ia kuo nau fakakakato ʻa e ngaahi teuteu ko e kahoa fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻI ai e niʻihi naʻe pongipongia mai pē ia kimuʻa he taimi 8. ʻIkai ke ngata pē he kau ikuna, ka ko e kupu e fāmili, ko e ngaahi faʻē, ngaahi tamai, ʻi ai ʻa e ngaahi kui, ʻenau kei vēkeveke mo fiefia ke kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e houngaʻia ke talitali lelei ʻa e kāinga Tonga kotoa pē. Vakai ko ia ki he fofonga ʻo e kau ikuna ʻo e ʻaho ko eni ʻi he ngaahi polokalama ako ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ko e fofonga ʻo e fiefia ʻoku kaungā fakamoʻoni he ʻaho ni ʻa e mātuʻa tauhi fānau ke kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tokolahi ʻaupito, ʻaupito mo e ngaahi teuteu ke fakahā ʻa ʻenau ngaahi fakalāngilangi ki he fānau ko eni. Pea ʻoku tau ʻamanaki lelei ʻa e tokonaki ʻe he puleʻanga kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fungavaka ʻo e Siasi, ʻa e ngaahi akoʻanga ke teuʻi mei ai ʻa e teuʻi mei ai ʻa e kahaʻu ʻo e ngāueʻanga ʻi he fonua. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ko e fakaafe fakalāngilangi ʻe fakakakato mai ʻa e polokalama. Polokalama ki he fakaʻilongaʻi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho hono ua eni, fakaʻofoʻofa ʻaupito, fiefia. Ko e ʻaho pē ʻo e fiefia. Vakai ko ia kiate kinautolu. ʻOku tatau pē ʻa hema pea mo mataʻu ʻa e nofoʻi ko eni ʻe he kupu ʻo e fāmili. ʻA ia ʻoku tataki ʻa e polokalama Mele Tonga Havi ʻAlatini Fīnau. ʻI ai foki pea mo e kau tiuta, kinautolu ko eni ʻoku nau fakahoko ʻa e akoʻi ʻa e fānau ko eni mei he ngaahi māhina kuo tau situʻa ki ai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu. ʻIo. ʻI ai ʻa e fiefia ʻi heʻetau ʻinasi fakataha. Kei tuʻu mo e lau ʻa ʻetau fānau mei ʻapiako neesi ke fakahoko e fatongia ʻo e hiva ʻi he poupou ki he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Pehē foki kiate kinautolu mei he akoʻanga Fokololo ʻe Hau, Vaʻanga ʻApiako, akoʻanga saienisi mo e tekinolosia. Ko e ngaahi kupu eni te nau fakahoko e ngaahi faiva. Tatau pē ʻi he māʻuluʻulu, ko e tauʻolunga tokolahi. Ko e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, fiefia ke talitali ʻa e ngaahi fāmili ʻo e kau ikuna ʻi he malaʻe ʻo e ako. ʻOku ʻikai ke ngata pē kinautolu ko eni ʻi he Tonga High School Stadium, kau ki ai foki hotau kāinga mei tokelau, pehē hotau kāinga mei he tuʻapuleʻanga. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu ke peesi Facebook, ko e Tonga Broadcasting Live Streaming, pehē foki ki he peesi Facebook ko e Letiō Tonga, ʻoku lava ke tau kau fakataha ai. ʻI ai foki ʻa e laveʻi, ko e ngaahi poupou ʻoku fakahoko mei he ngaahi kupu fekauʻaki. ʻI ai pē ʻa e ngaahi akoʻanga, ʻi ai pē ʻa e ngaahi ngāueʻanga, nau loto lelei fakaʻatā ke hoko atu ki ai ʻa e fānau ko eni ʻo ako ngāue mei ai, fakaʻaongaʻi ʻa e ʻilo, pea mo e poto ʻi he ngāue, ʻa ia ʻoku nau ako ko ia ʻi he ngaahi polokalama ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua. ʻA ia ko e ngaahi nofoʻanga eni ʻoku faingamālie kiate kinautolu ʻa e mātuʻa, ʻa e fāmili, ʻa e kāinga. Ke tau hoko leva, kamata mai e tataki, Meʻa mahuʻinga ko e ʻi heni ʻa kinautolu ke nau fakahā ʻenau poupou mo e fakamālō. Fakatokangaʻi mai ʻa muʻa, kapau ʻe lelei ʻaupito ke fakafonufonu mai. Luisa, kātaki fakanofonofo mai ʻa muʻa. Vakai ko ia ki he mātuʻa, fofonga ʻo e fiefia, huʻi atu e ongosia ʻaho fakakoloa eni kiate kinautolu, ʻikai ke ngata pē he kau ikuna, ka ko e siʻi ngaahi faʻē, ko e siʻi ngaahi tamai, koeʻuhi ko kinautolu naʻe tuʻo tafaʻaki maʻu pē ke fai e fakalotolahi. Feinga ako ko eni, fai e fakalotolahi kiate kinautolu ke fakakakato ʻa e polokalama. Ko e Potungāue Polisi Tonga, Ifi Palasa, ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e ngaahi akoʻanga ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. ʻOku fiefia ke fai ʻa e fengāueʻaki ke ʻatā mo faingamālie ki ai ʻa ʻetau fānau. ʻAho hono ua eni ʻo e kātoanga ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Fiefia ai ʻa e kāinga Tonga. Meimei ke nau ngāueʻaki ko ia ʻa e ī, mahino pē ʻa e māfanaʻanga ʻea ʻi loto ni. Mālō kau polisi, lolotonga ʻetau kei talitali ke tūʻuta e fakaafe fakalāngilangi, fakamanatu atu pē ki he houʻeiki pea mo e kakai e fonua, pehē ki he kau tauhi fānau ʻoku mou ʻi heni he pongipongí ni, kātaki fakatokangaʻi ange ko e taimi ʻe kamata ai ʻa e kātoangá, fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa toe fai ha felākaki takai holo, koeʻuhi ke tauhi ke molumalu. ʻA ia ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ke tauhi ʻo e molumalu ʻo e kātoanga ko eni mei he tataki ko ē he tiuta ʻo e ʻunivēsiti, ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki fepoupouaki ai pea mo e mātuʻa tauhi fānau. Ko e konga eni ʻo kinautolu ʻe foaki ai fakalāngilangi ʻi he ngaahi tohi fakamoʻoni ako pea mo e ngaahi fakaʻilonga ako lavameʻa mei he ʻUnivēsiti ʻo e Fakafonua ʻo Tonga. Ko e maka maile mahuʻinga eni ko e fuofua fakahoko ʻo e foaki fakaʻilonga ʻi he kātoanga ʻo e ʻaneafi, kātoanga ʻo e ʻaho ni, pea mo ʻapongipongi na. Pea ko e maka maile ko eni ʻoku ʻi ai hono hisitōlia, pea ʻoku fiefia ai ʻa e ngaahi kupu ʻo e fāmili. Ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki tau kau fakataha ai pea mo e kāinga Tonga kotoa pē. ʻI he fakalakalaka ʻo e ako, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku lavaʻi ʻa e ngaahi fakaʻilonga aʻu ki he toketā filōsefa, pea ʻoku nau toe foki mai pē mei ki Tonga ni. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau foki mai ʻo fengāueʻaki ai mo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. ko e Interim Vice Chancellor, ʻa ia ko Toketā Tangikina Moimoi Steen. ʻOku ʻi ai ʻa Toketā Seini Siahi Toumoua Fifita. ʻOku ʻi ai ʻa e Toketā ko Telesia Kalavite, ngaahi uike kuo tau sītuʻa ki ai, laumonū mo tāpuaki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e Toketā ko Makeleta ʻAkauʻola ʻAleamotuʻa. Ko e mahuʻinga ʻo e okooko ʻo e poto fakalakalaka ʻo e ʻilo, pea ʻinasi ai hotau kāinga Tonga, pea ʻoku nau tukupā ke nau foki mai ki Tonga ni, pea ʻoku nau fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue maʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. ʻI ai e ngaahi taimi fengāueʻaki mo Toketā Losa Moataʻane, ko Toketā ʻIki Mafi Uele, ko e niʻihi pē ia ʻo e kāinga Tonga kuo nau maʻu Toketā Filōsefa. Ka ʻoku mahino, ko kinautolu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau toʻutupu, fānau mei he ngaahi akoʻanga. Ko e vakai ko ia ki he fiefia ʻo e ʻaho, ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau ʻosi fakalaulauloto ʻi heʻenau fakakaukau mo ʻenau ʻamanaki te u kau ʻi ha ʻaho ko e fānau ako maʻu fakaʻilonga mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ko e mahuʻinga ia hono fakaaʻu atu ʻa e polokalama ko eni ke ʻinasi ai ʻa e kāinga Tonga kotoa pē, hotau kāinga Tonga ʻi Tonga ni mo muli. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi felāveʻi, fengāueʻaki, pea mo e tokoni ʻoku nau fakahoko. ʻIo, ko ʻetau fānau, longaʻi fānau ko eni, ʻi ai pē taimi te nau kau kinautolu he kau foaki fakaʻilonga ʻi he tōʻonga ko eni ʻa e ʻUnivēsiti ʻa Tonga ʻi he kahaʻu. Nau ʻi heni he lolotonga ni, te nau ʻamanaki ai ʻe ʻi ai e taimi te nau kau ʻi he lau, ʻi he tali ʻo e tohi fakamoʻoni ako, pe ko e fakaʻilonga ako tipiloma, pe ko e fakaʻilonga ako kuo nau ikuna e mataʻitohi. Lahi ʻaupito e ngaahi malaʻe kehekehe ʻa ia ʻoku faingamālie mei he akoʻanga ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, pea ʻoku taau ke faingamālie ki ai siʻotau kāinga Tonga kotoa pē. ʻI ai pē niʻihi mei he ngaahi ngāueʻanga, ko e taʻu kahaʻu pē, mahalo te kau koe ʻi he ikuna ʻo hangē ko ia ko kinautolu he lolotonga ni. ʻOku ʻuhinga foki ʻa e fofonga malimali, nau vakai ki he big screen, ko nautolu eni ʻoku hā atu ai he taimi ni. ʻA ia ko e big screen ko eni ʻoku ʻi he konga ki muʻa, ʻi he meʻaʻanga ko eni ʻo e fakaafe, fakalāngilangi, pea mo e faifekau, pea ʻoku ʻi ai leva mo e big screen lahi ʻaupito, ʻoku lava ia ke hā mei he tāmui ko ia ʻo e Tonga High School Stadium. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e tau kei ʻinasi fakataha pea mo kimoutolu ʻi he fakahoko fatongia ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi fakakoloa ko eni, lava ke tau ʻinasi fakataha ai ʻi he hisitōlia ʻo e fonua ʻi he malaʻe ʻo e ako. ʻOku ʻi ai ʻa kinautolu naʻa nau ngāue fakautumau ko hono teuʻi ʻo e kau ikuna ko ia ʻo e ʻaho ni. Mei he akoʻanga saienisi mo e tekinolosia, fiefia ʻaupito ʻi heʻetau kau fakataha. ʻAho ni ia, pea mo e fakakoloa ʻoku fakahoko, ʻoku ʻinasi ai ʻa e toʻu ako ko eni, pea fai ai hono fakaʻilongaʻi. Mei he akoʻanga ngoue, ko e akoʻanga ko ia ʻoku ʻi ai e polokalama ako tuʻuloa, mei he akoʻanga ko ia ʻo e saienisi mo e tekinolosia. Ko e ngaahi akoʻanga kehekehe ia, ko e faculty kehekehe ia ʻe tolu ʻi he pongipongi ni. Fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Mālō ʻetau aʻusia mai ki he houa ko eni ʻi he fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, kātoanga ʻaho hono ua ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, ʻa ia ko hono foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga kiate kinautolu meimei ko e toko 500 tupu ʻi he ʻaho ni, kuo nau lavaʻi ʻa e ngaahi polokalama ako ʻi ha ngaahi māhina mo e polokalama ako ʻi ha taʻu kuo fakakakato ʻi he polokalama ko eni ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. ʻA ia ko e toko 500 tupu ko kinautolu ia ʻi loto ni. Kuo nau fakanofonofo kinautolu ʻo maau ʻi he ʻamanaki ke kamata ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni ʻi he tafaʻaki fakahihifo ko ia nofoʻanga ʻo e kau graduates. ʻA ia ko nautolu kuo nau ikuna, pea ʻamanaki ke nau talitali ʻa e ngaahi fakaʻilonga. ʻOku ʻi ai ʻa e kau hiva ko eni ʻa e ʻapiako neesi, pea ʻi mui ʻi he ngaahi nofoʻanga, hāngai mai ia ki he meʻaʻanga ʻa e fakaafe fakalāngilangi. ʻOku ʻi ai ʻa e fānau ko ia mei he ʻapiako Fokololo-e-Hau, ʻa ia ko e akoʻanga Saienisi mo e Tekinolosia. Ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua. ʻEiki Nōpele Fakafanua. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. Te tau hoko atu leva ki he laka mai e kau ngāue ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ko e polokalama ʻamanaki hoko atu ia, ko e fononga ʻo e kau faiako. Mou kātaki pasipasiʻi mai. Kau ngāue ni ʻoku taki mai he kau deans, kau puleako, mo e toenga e kau ngāue ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ko e Toketā Sela Tapaʻatoutai Teisina, pehē kia Toketā Raylene Lātūʻesau, fakaʻapaʻapa ki he fakaafe fakalāngilangi. Ko Sister Tile Matama mei he Health Science, kae ʻumaʻā foki kia Ponepate Taunisila. Ko Toketā Seini Siahi Toumoua Fifita mei he ʻapiako Fokololo-e-Hau, ʻoku ʻi ai ʻa e puleako, kae ʻumaʻā foki ʻa hono tokoni. Ko Nanse Fifita, ʻoku fiefia ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻi he kakato ʻa e ouau ki hono talitali ʻa e fakaafe fakalāngilangi ko e ʻEiki Sea, Selita Valu, Ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Vilai ʻIlolahia, pehē foki ki he toenga ʻo e kau faiako naʻa nau tokoni ke fakahoko ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku tau fakaʻilongaʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ngāue mateaki līʻoa ke aʻusia ʻe he toʻu ako ko eni ʻa e makamaile ʻo e fuofua kau maʻu fakaʻilonga mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ngāue lahi mo maʻongoʻonga, naʻa nau ngāue kītaki koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau lēsisita ki he ngaahi polokalama. ʻI ai ʻa e kau ngāue tokoni, pea mo kinautolu kau maʻu fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻa e kātekina ʻa e ngaahi haʻahaʻa ʻo e fononga, koeʻuhi ko e feinga ako ʻa kinautolu naʻa nau lēsisita ʻi he ngaahi polokalama ako ko eni ʻa e akoʻanga ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. ʻIkai foki ko Pauline Moa, pehē kia Lusi Moala Mafi. Doctor Tangikina Moimoi Steen, kae pehē foki kia ʻIsikeli Ngaluoko, ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Mai, Vice Chancellor, pea mo e fakafofonga Kōsilio, pea pehē foki ki he kau ngāue, mou kātaki ʻo meʻa hifo. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono ko e Hau ʻo e ʻOtu Felenite, ka ko e Chancellor ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e ʻEiki Nōpele Fakafanua, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni. Kātoanga hono ua ʻo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga ki he taʻu 2024. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, Faifekau Fanueli Mataele mo haʻa lotu. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Minisitā Ako mo Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, ka ko e Pro Chancellor ʻa e ʻUnivēsiti. Tapu ki he houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, kau fakafofonga fakatipilōmētika, kau mēmipa ʻo e Kōsilio ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Tapu heni ki he Vice Chancellor ʻo e ʻUnivēsiti, Toketā Tangikina Moimoi Steen, mo e kau ngāue, fānau ako kotoa ʻo e ʻUnivēsiti. Tapu makehe foki heni maʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻamanaki foaki homou ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he ʻaho ko eni. Mafi Toki Falemaama, tala mo kāpui e fakatapu ni. Tuku ke u hūfanga atu ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakataukei atu ʻetau kātoanga ki he pongipongi ni. Te tau kamata he pongipongi ni ʻaki ha lotu, pea te u fakaafeʻi heni ʻa e fakafofonga ko Selemaia Fifita mei he Akoʻanga Fokololo ʻa e Hau, ke ne sipela atu e himi ʻuluaki, pea ka lava ia te tau hoko atu ai pē ki he lau e konga tohi pea mei he folofola ʻe fakahoko ia ʻe Niukāsolo Kauvakaika, pea mei he Akoʻanga Saienisi mo e Tekinolosia, pea ka lava ia ʻe hoko mai pē ʻa hono lotu kamata ʻo e kātoanga ni, ʻe fakahoko ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, Faifekau Fanueli Mataele. Pea ka lava ia, te u kole ki he Polisi Tonga ke nau fakakakato mai pē fatongia lotu kamata ʻo e pongipongi ni ʻaki ʻa e hiva ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. Himi ʻuluaki, pea mo Selemaia Fifita mei he Akoʻanga Fokololo ʻa e Hau. Mālō. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga foaki tohi fakamoʻoni ako hono ua, ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, ko hono himi 114 ʻo e himi, 114 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, 12 e vahe, ʻuluaki e veesi tuku ki hono 5. Selemaia vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 5. ʻE Sihova, kapau te u fakamaau mo koe, kuo pau te ke tonuhia koe. Ko e hā ʻoku monūʻia ai ʻa e fōtunga ʻo e kau angahala? Ko e hā ʻoku tuʻumālie ai ʻa kinautolu ʻoku fai kākā? Kuo ke tō kinautolu kuo nau aka hifo foki, ʻoku nau tupu, ʻio, ʻoku nau fua ke mamaʻo mei honau kofuua. Ka ko koe, ʻe Sihova, ʻoku ke ʻilo au, ʻoku ke siofi au, ʻoku ke sivi ʻa e fakafeangai ʻa hoku loto ki he ʻAfiona. Toho atu kinautolu hangē ko e fanga sipi ke tāmateʻi, pea ke poloʻi kinautolu ki ha ʻaho tāmate. ʻE ngata ʻafē ʻa e tangi ʻa e fonua, mo e mae ʻa e mohuku ʻo e tūkuta kotoa? Ko e meʻa ʻi he kovi ʻa e kakai ʻoku nofo ai, ko ia kuo mole ai ʻa e manu ʻo e vao mo e manupuna. He ʻoku nau pehē, ʻikai te ne sio ki honau ikuʻanga. Kapau kuo ke lele mo e kau hāʻele, pea ke hela ai, pea fēfē ʻo ke ka veipā mo e hoosi? Pea kapau ʻoku pehē ʻi ha fonua melino, ʻa ia ʻoku ke nofo falala ai, pea ko e hā te ke fai ʻi he langilangi ʻo Soatani? ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e Hau taʻeliua ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Moʻoni naʻe teʻeki fakatupu ʻa māmani pea mo e fonua, talu mei muʻa ʻo lauikuonga. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua koe ʻo ʻĒpalahame. ʻOtua koe ʻo ʻAisake. Pea ko e ʻOtua koe ʻo Sēkope. ʻIo, ʻoku moʻoni ko e ʻOtua koe ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga. ʻOku mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō ki Hoʻo ʻAfio, ʻi he fai meʻa lava ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau anoano ai he kelesi taumamaʻo ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻI he houa ko eni ko e houa fakakoloa, pea mo ʻemau mātā toʻu feiva ʻa hoʻo ʻofa, pea moʻoni ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke hū mataniu. Mau lave kotoa pē ai neongo ko e kau faiangahala ʻo e moʻui ni, kae fakafetaʻi muʻa homau loto ʻi he tonu ʻa e fakataulama ʻoku ke fai ki heʻemau moʻui, pea makatuʻunga pē ia ʻi he ʻofa tuʻungaʻa pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau kau fakataha ai he houa ko eni. Fakafetaʻi homau loto ki langi taupotu ʻi he houa fakakoloa ko eni, pea mo e fakalaumālie lelei ʻa e ʻEiki fakalāngilangi ʻo e polokalama tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu, ʻoku fongofonga ola pē ʻa e meʻa hono kātoa, pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻoku fakakoloa ʻaki ʻa hoʻo tamaioʻeiki, ka ko e sea ʻo e Fale Alea ʻo e fonua. Pea ʻoku mau lotu Laumālie Māʻoniʻoni ʻa feitaulalo Hoʻo ʻAfio, ʻe hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi heʻene moʻui, koeʻuhi ko e ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku fai, ke lāngilangi ai ʻa e ʻAfiona, pea hoko ko e tāpuaki ki he fonua. ʻI he houa ko eni ʻoku mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e Vice Chancellor ʻo e ʻapiako, kae ʻumaʻā ʻa e kau faiako, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he tāpuaki ʻa e ʻAfiona kuo fakakoloa kinautolu ʻaki e poto fakalangi, pea mo e poto fakaʻotua ke teuʻi ʻaki e hako tupu ʻo e fonua, ʻe hangē ko ia ʻoku mau vakai ki ai he ʻaho ni. Laumālie Māʻoniʻoni ʻa feitaulalo, kae fakapulupulu kinautolu ʻaki e māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻi he hokohoko atu ʻa e ngaahi fua fatongia ʻoku fai, ke hoko ko ha meʻa ʻe lāngilangi ai pē ʻa Hoʻo ʻAfio pea hoko ko e tāpuaki ki he kakai ʻo e fonua. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe Tamai, koeʻuhi ko e fānau ako ʻoku tuʻunga ai ʻemau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Mau fakamālō atu ʻi he kātaki, mau fakamālō atu ʻi he fai ʻosikiavelenga mo e fakautu mauku ʻa e feinga pea mo e okooko ʻoku fai, koeʻuhi ko e hoko atu e hala fononga ʻo e moʻui ko eni. ʻA feitaulalo kae tāpuekina mai ʻa e fānau ako kuo nau lavameʻa ʻi he malaʻe ʻo e ako he ʻaho ko eni. Mau lotu ʻe Tamai, ke hoko ʻa kinautolu ko e kau fakafofonga poto ʻo e ʻAfiona, ʻi he ngaahi fua fatongia te nau fai he tapa kehekehe ʻo e moʻui ni, ke lāngilangi pē ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻe tafe mai ko e monū mo e tāpuaki ʻo ʻinasi ai e fāmili, pea mo e kakai ʻo e fonua. Mau hanga kiate koe koeʻuhi ko e kau tauhi fānau, fakafetaʻi homau loto, ʻa e poupou pea mo e tokoni mo e fakalotolahi, pea mo e tāpuaki ʻoku fai ki he moʻui ʻa e fānau ni. Mau kei lotua ke maʻu ha ivi mo ha mālohi, hoko atu pē ʻa e fakalotolahi mo e fakanofonofo e ngaahi fakakaukau fakalangi, ke tokoni ki he moʻui ʻa e fānau, pea mo e toenga ʻo e fononga ʻi he moʻui ko eni. Ko e kātoanga ē ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ko eni, ʻi he houa ko eni pea ʻoku mau tekaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻo momoi atu ʻi he tataki ʻa e ʻAfiona, ke tāpuekina mai ʻa e ouau pea mo e polokalama ʻo e houa ko eni. Pea ke moʻoni pē hangē ko e talanoa ʻa e palōfita, pea mo e fakakaukau ʻo e houa ko eni. Kapau ʻoku mau tōtau, kapau ʻoku mau faingataʻaʻia ʻi he ngaahi palopalema ikiiki pē ʻo e moʻui, huanoa ai ʻa e ngaahi palopalema lahi ʻoku hanga mai he kahaʻu. Ko ia ʻoku mau lotu, teuʻi ange ʻenau moʻui ʻi he ʻamanaki ke fehangahangai mo e ngaahi pole ʻoku toe lahi ange ʻi he ngāueʻanga, ʻi he fāmili, ʻi he siasi pea mo e fonua, ke kei tataki pē ʻe he ʻAfiona. Tāpuekina ʻa e kamataʻanga ʻo e kātoanga ni he houa ko eni, ke hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai tuʻutuʻuni he ngaahi fakahoko fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni, ke hoko ia ko e tāpuaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, Faifekau Fanueli Mataele, pea mo e lotu fakakoloa ʻo e pongipongí ni. Kuo tau kamata lelei pea mo e ʻEikí, pea ʻoku tau ʻamanaki ki ha kātoanga fakaʻofoʻofa pea mo ola melie. Kula mo Mafi tō ki Falemaama. ʻI he faingamālie ko eni te tau hoko atu ai ki heʻetau polokalama, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Pule Lahi ʻo e Potungāue Ako mo Ako Ngāue, ka ko e mēmipa ʻo e Kōsilio ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, pea ko e fakafofonga ia ʻo e Pro Chancellor ʻi he pongipongí ni, Tangataʻeiki Sikeli Ngaluoko, ke ne fakakakato mai ʻa e ouau ki hono fakaava ʻo e kātoanga foaki tohi fakamoʻoni ako ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga ki he 2024. ʻIsikeli Oko, mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, ka ko e Chancellor ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Tupou, Kulaimoana, ke u fakamalumalu atu he kau fakahoko e fatongia ni ʻi he lea fakapilitānia. Lord Fakafanua, guest of honour and the Speaker of the Legislative Assembly, nobles of the realm, honourable ministers of cabinet, members of the diplomatic corps, Interim Vice Chancellor of the Tonga National University, Doctor Tangikina Muimui Steen, members of the TNU Council and Senate, President Fanueli Mataele, and members of the clergy, graduates, distinguished guests, families and friends. It is indeed my honour and pleasure to welcome you all to this historic second of the three graduation ceremonies to mark the occasion of the conferral of awards upon the graduates of the Tonga National University. In accordance with the TNU Act 2021, the names of the awardees for 2024 ceremonies have been approved by the TNU Senate. On behalf of the Pro Chancellor and the Chair for TNU Council, it is my duty to open the ceremony, and I now formally do so. Kātaki, ka tau fakahoko pasipasi. Fakamālō ki he fakafofonga ko ia ʻa e Pro Chancellor. ʻI he taimi ni te tau hoko atu leva ai ki he lipooti pea mei he Vice Chancellor ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, Toketā Tangikina Muimui Steen. Pea ka lava ia, ʻe hoko mai ai pē ʻi he tuʻa ʻo e lipooti ʻa e fakavahamapa ʻuluaki ʻe fakahoko ia ʻe he fānau ako ʻa e neesi, akoʻanga neesi ʻa e hiva. Te u fakaafeʻi heni ʻa e Vice Chancellor ʻa e ʻUnivēsiti, Toketā Tangikina Muimui Steen, ki he lipooti. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Lord Fatafehi Fakafanua, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻi he ʻaho hono ua e fuofua kātoanga fakahisitōlia, ka ko e hilifaki mataʻitohi ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga ʻi he taʻu 2024. Kulaimoana, tala mo kāpui e fakatapu ni kau fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi fakatapu ne fai ʻe he fakataukei ʻo e ʻaho, pea mo e tala kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u fai atu ha kiʻi fakamatala fekauʻaki mo e vaʻa ako mahuʻinga ko eni ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku akoʻi ai e tokolahi e fānau Tonga he ngaahi ngāue fakatekinikale mo e vokāsio, pe ko e Technical and Vocational Education. Ko e vaʻa ako ko eni ʻa e ʻUnivēsiti ʻoku ui ia ko e Faculty of Science and Technology. Pea ko honau ʻapiako, pe ko e campus ʻoku tuʻu ia ʻi he pei ʻo Manumataongo, Fokololo ʻo e Hau, ka ko e tofiʻa ia ʻo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Lord Fatafehi Fakafanua. Kole atu muʻa ke ʻaha ngofua ke fakahoko atu ʻeku lipooti he lea fakapilitānia. I would like to firstly acknowledge the Almighty God for His enduring love for us humankind and gifting us with life that is precious and wonderful. This is indeed the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. In this day, which marks a historic graduation for students of the Tonga National University. I would like to acknowledge the guest of honor, Lord Fatafehi Fakafanua, the Speaker of the House of the Legislative Assembly, Tonga. The Tonga National University is so grateful that you have accepted the invitation for today's ceremony, and for that we are truly thankful. I know that youth's education and employment, as well as TVET, mo e ako tuʻuloa, open access, are very close to your heart. So it's fitting and highly appropriate that you are the honorable guest of honor to congratulate over 500 graduates today. To the members of the Cabinet, CEOs and representatives of government ministries and non-government agencies, we welcome you to this historic day. To members of the diplomatic corps, your being here shows your strong support for education and training in Tonga. Thank you for availing your time to congratulate our graduates today, and it is very much appreciated. To the parents, graduates, families, and friends, thank you for your presence today in support of our students. Last but not the least, to our wonderful graduates today, this is the day you dreamt of when you first started your journey many years ago. And yes, it's no longer a dream, but a reality. Congratulations to you all. It is indeed my pleasure to present to you information about the Faculty of Science and Technology, or FST, as well as one of the most important schools within the Tonga National University, the Ako Tuʻuloa, or open access education, for those, for some reason or another, could not complete their secondary education. The Faculty of Science and Technology has four schools: the School of Agriculture, the School of Science and Technology, School of Information and Communications Technology, and the Fokololo ʻo e Hau Maritime School. The school with the biggest number of enrollments is the School of Science and Technology, attracting 37% of the entire population, student population at the university. Yesterday, I presented the figures of the overall students' enrollment at the university, with a 19% increase from 2023 figures to that of 2024. In comparison, the number of enrollments in FST, especially in the technical and vocational education and training, has surpassed that of the universities overall, with a 22% increase from 606 students in 2023 to 741 students in 2024. Further, while most schools within this faculty show a drop in their students' enrollment, the School of Science and Technology had boosted their enrollment, with the highest enrollment numbers in programs such as electrical engineering, carpentry, and light vehicle and automotive. It is expected that the enrollment projection for this faculty would be about 1,500 students, which is about 50% of the university's projected students population for 2029. The surge of enrollment and interest in technical and vocational education may be indicative, one would only assume, that perhaps there is a change of mindset about the perceptions and value of technical and vocational education is slowly realized in Tonga, and that the gap between academic and vocational career aspirations is narrowing. There are 44 full-time staff employed at the Faculty of Science and Technology, with 15 part-time instructors, which mean a student ratio of 13 to 1. While this student-teacher ratio is much lower as compared to other faculties having 20 or 25 students to one lecturer, it is important to note the complex nature of delivering highly specialized science education as in agricultural and horticultural sciences, computer sciences, and also in technical and vocational education training of our students to become experts in their trade, befitting the high level of competencies that are expected of science and trade education, not only within the university, but also satisfying the industry's practicum requirements and standards of work expected by professional bodies outside of the university and beyond Tonga. The report on the Tonga training needs and gap analysis that was conducted in 2015 highlights the goals for technical education and training in Tonga. One goal that is highly relevant and specific for the Tonga National University is the issue of resource allocations based on the best investments in public funds. Training of students in several trades at the Tonga National University is costly, highly costly, almost treble the other non-vocational students. Investment in trades education is extremely important for Tonga. Producing quality tradesmen and women comes at a cost. Our human investment pays off as the work-ready and highly competent students of this faculty deserve our attention more now than ever before. Scholarships, renewal of teaching resources, updating of workshops requirements to meet the industry standards are some of the forms of help and support that are required for trades education to flourish at the Tonga National University and also in Tonga. As the university responds to demands from the industry and employment markets, new programs are being developed in the area of agricultural sciences, computer science, heavy machinery operations, air conditioning and refrigeration, and sustainable energy from level 4, noting that level 1, 2, and 3 are part of the curriculum taught already in the Ako Tuʻuloa. The university acknowledges the offer of support in the development of sustainable energy programs and facilities by the Australian government through DFAT and other donor partners. Due to the range of skills already achieved by many of our students in various trades, TNU is exploring the concept of micro qualifications and its application in practice for the benefit of our students. One of the positive indicators in this area of development is the increasing interest and awareness by females in what was once a male-dominated profession. In FST, or the Faculty of Science and Technology, we see the increase of female students' enrollment in the School of Maritime and its programs, as well as Horticulture and Agricultural Sciences, ICT, Sustainable Energy, Electrical Engineering, and Carpentry. Thanks to the Department of Foreign Affairs and Trade Australia for providing funds to build a change room facility for females at the School of Science and Technology. This sort of gender equity affirmative actions will certainly generate a lot of awareness and interest from females, knowing that they have a conducive learning environment provided by the School of Science and Technology. Last but not the least, the Ako Tuʻuloa, or the Open Access School, where we nurture students to take the first step in their life-changing journey. Established by the Honourable Minister for Education and Training, Huʻakavameiliku, in 2020, today we are so proud that some of them will graduate and take on further studies in any of the university's 12 schools. And for all those graduating today, you are showing others in Tonga and the world that are considering their study options within the Tonga National University that this is their fonua, this is their university, this is their place of study, which has a rich foundation of Tongan core values, language and culture, and that our motto of truth, justice and freedom can only be found in Christ and Christ alone. Leveleva e fakahohaʻa. ki he akoʻanga neesi, he fakavahamapa, hono ʻikai vela hotau loto. Te tau hoko atu leva ki he konga mahuʻinga ko ia e polokalama. Pea te u fakaafeʻi heni ʻa e CEO pe ko e Pule Lahi ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, fakafofonga ʻo e Kōsilio, pea mo e fakafofonga ʻo e Pro Chancellor ki he pongipongi ni, ʻIsikeli Ngaluoko, ke ne fakakakato ʻa e konga hoko ʻo e polokalama ki hono fakaola pe ko hono fakapapauʻi ʻo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako pea mo fakaʻilonga ʻe fakahoko pe foaki he pongipongi ni. Mālō. I now call upon the guest of honor, Lord Fakafanua, to confer the awards of the Tonga National University to those who have completed the requirements prescribed by the Senate. Will all those who are here to be conferred diplomas and certificates please stand? Kātaki ʻo tuʻu ki ʻolunga kimoutolu foaki fakaʻilonga he ʻaho ni. Kātoa, kātoa. I, Lord Fakafanua, by virtue of the authority vested in me by the Charter and Statutes of the Tonga National University Act, now confer diplomas and certificates of the university to those who have completed the requirements laid down by the Senate. To all the graduates, please be seated. Fakamālō atu Kulaimoana ʻi hono fakakakato e ouau mahuʻinga ni. Fakatatau ki heʻetau polokalama, te tau hoko atu leva ki hono foaki ʻo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako, pea ʻi he faingamālie ko eni te u fakaafeʻi e kau Deans ʻo e ngaahi akoʻanga, Toketā Sela Tapatoutai Teisina, ke ne fakahoko mai ʻa kinautolu mei he ako tuʻuloa, pea ka lava ia ʻe muimui mai ai pē akoʻanga ngoue, pea mo Toketā Raylene Lātū ʻEsau, pea muimui mai ʻi hono tuʻa ʻa e akoʻanga saienisi pea mo e tekinolosia, ʻe fakahoko ia ʻe Ponepate Taunisila. Kulaimoana, fakamolemole, kae fai atu muʻa kole fiematamuʻa ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni, ke ne angalelei muʻa, kae foaki ange ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni fakaʻilonga fakaako ki he kau ikuna honau ngaahi mataʻitohi ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga ki he taʻu hono 2024. Mālō. Kulaimoana Mafitoki Falemaama. I have the honor to present to you the following persons upon whom you have conferred and awarded certificates from the Faculty of Arts, Education and Humanities. From the Open Access School, also known as the Ako Tuʻuloa, the school is offering National Certificate in Sustainable Energy Level 1 and 2, which are programs offered by the Faculty of Science and Technology. Today, graduating with a National Certificate in Sustainable Energy Level 2 are 26 students. ʻIsoa Hōpoi Fehoko, mei ʻUtungake, Vavaʻu, Pahu, Tongatapu. Luʻisa Fifita, mei Longomapu, Matahau, Tongatapu. Tevita Tuʻimoʻunga Filiai, mei Tonga Mamaʻo, ʻEua. ʻAnalupe Paea Helotu Kama, mei Maʻufanga, Maileataha, Tongatapu. Fane Ipenesi Kaufusi, mei Havelu, Lakepa, Tongatapu. Hulita Vaoheilala Kaumavae, mei Hihifo, Niuatoputapu. Siosaia Kalauta Fiekaipuaka Kupu, mei Maʻufanga, Tongatapu. Fatai Kelekolio Lolohea, Houma, Afā, Tongatapu. Lavinia Louveve Malolo, mei Tofoa, Tongatapu. Melelupe Caroline McLeod, mei Fuaʻamotu, Tongatapu. Paula Lee Moli, mei Halaufuli, Vavaʻu, Kolofoʻou, Tongatapu. Vainuku Steven Sulunga, mei Falevai, Vavaʻu, Houma, Tongatapu. Mofuike Tafea Petani, ʻEua, Vaololoa, Tongatapu. ʻOfamei Sene Takai, mei Haʻateiho, Tongatapu. Lily Jane Piseti Fifita Tanoa, mei Fasi-moe-Afi, Tongatapu. Nafe Tufui, mei Fangaleʻounga, Haʻapai, ʻIsileli Kapetā, Tongatapu. ʻAkihelotu Koloaʻia ʻIkeitahi Vailea, Tupou College, Toloa, Tongatapu. ʻAmelia Vailea, Masilamea, Afā, Tongatapu. Tokotaha ko eni ʻoku ne maʻu foki pea mo e certificate ʻi he level 1. ʻAna Funaki Vailea, Masilamea, Afā, Tongatapu. Tokotaha ko eni ʻoku ne maʻu pea mo e certificate ʻi he level 1. Maʻata Vailea, Lotofoa, Haʻapai, Sopu, Tongatapu. ʻAnalupe Halapupuahi Vaihola, Pahu, Kolofoʻou, Tongatapu. Puniani Vea, Tongoleleka, Haʻapai, Sopu, ʻIsileli, Tongatapu. ʻI ai e fakafofonga kuo lava mai. Ketri ʻOfali ʻOavuna, mei Houma, Matahau, Tongatapu. Graduating with a National Certificate in Sustainable Energy Level 1 are seven students, five are here to receive their certificates. Meita ʻIlaisane Fakalelu, mei Kapa, Vavaʻu, Holonga, Tongatapu. Kasanita Vaiola Lātū, Haʻateiho, Pea, Tongatapu. Susana Kakala ʻIloa Helotu Mafi, ʻOhonua, ʻEua, Afā, Tongatapu. Salesi Taipaleti, Kolovai, Tatakamotonga, Tongatapu. Fakaʻosi ko Tunema Konifelenisi Tupou, Kolomotuʻa, Fangaloto, Tongatapu. Mālō Tonga. I have the honor to present to you the following graduates from the School of Agriculture, total of 38 graduates. Diploma in Agricultural Science Level 5, 13 graduates. Jonathan Ikuna Helotu ʻItoloi, Suva, Fihaki, Longomapu, Nukunuku, Tongatapu. Angie Vivian Tapinga Finau, Longolongo, Tongatapu. Vika Amelia Jaira Grace Anau ki Geneva, Folau Moetuʻi, Tongoleleka, Haʻapai. Josephine Kolait Kolo, Maʻufanga, Tufuenga, Tongatapu. Tupou Lotolave Fiaʻamoemanu Lōtaki, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Tongatapu. Lavinia Kafuaʻatu Mahe, Hihifo, Lofanga, Haʻapai. Seini Toetuʻu Kaseli Paipa, Kolomotuʻa, Ngeleʻia, Tongatapu. ʻUnaloto Vakameilalo Pauʻu, Maʻufanga, Tongatapu. ʻIasenita Emma P.A. Houma, ʻEua. Pita Kolonitovo Tupou, Talau, Vaimalo, Vavaʻu. Malia Melesete Vulangi, Feletoa, Pangai, Vavaʻu. ʻAnaseini Toeʻumu ʻAlotuna Folauihola ʻIvaiola Fungamoeahi, Felemea, Tongoleleka, Haʻapai. Paula Lavemai Kauvaka Fungamoeahi, Felemea, Tongoleleka, Haʻapai. Now I present to you the certificates in Agricultural Science Level 4, 18 graduates. Emma Nita Fenuipai Afi-mei-Moʻunga, ʻEsia, Havelulotu, Tongatapu. Sandra Melaia Femui, Veitongo, Tongatapu. ʻAtilua Lolesio Paea ʻi ʻOkalani Fīnau, Nomuka, Falaleu, Vavaʻu. Meleane Folauhola ʻIsiumalu Finepolu, Felemea, Kanokupolu, Tongatapu. Falaleu Minoneti Fongoloa, Neiafu, Vavaʻu. ʻAholoka Kilifi Hasini, Tongatapu. Lavinia Kafoʻatu Mahe, Hihifo, Lofanga, Haʻapai. ʻOfa Manu Holopeka Haʻapai, Havelulotu, Tongatapu. Sakalia Teukai Mataele, Tufuenga, Tongatapu. Selesitina ʻOfa Kiloma Paseka, Lapaha, Fuaʻamotu, Tongatapu. Ellen Nancy Rita Saipaia, Pangaimotu, Masilamea, Tongatapu. Melaia Siale Sitaleki, Lotofoa, Koulo, Haʻapai. Tupou Soakai ʻOhonua, Pangai, Haʻapai. ʻOtolose Taufa, Veitongo, Tongatapu. Taina Leiola Taufa, Veitongo, Felemea, Haʻapai. ʻOnelea Fungavailahi Taufalele, Tatakamotonga, Tongatapu. Matavaimoʻui Loto Toafa Tavake, Nukunuku, Hofoa, Tongatapu. Barbara Mafileʻo Vaitohi, Lapaha, Tongatapu. I now present the graduates and certificate in horticultural level 3, six graduates. Kalatiolo Arlene Faingataʻa, Nomuka, Tokomololo, Tongatapu. Browen Ruth Kaufusi, Folaha, Haveluloto, Tongatapu. Muimuinoa Kiʻapufoʻou Lamelangi, Kolovai, Houma, Tongatapu. Roseanne Faith Lolo, Tokomololo, Tongatapu. Mele Paea Tapaʻatoutai, Haʻasini, Tofoa, Tongatapu. Siaila Paea ʻIlautala Vailea, Haʻakame, Houma, Tongatapu. The final graduate is receiving a certificate in horticulture level 2, Losaleni Falua ʻApifoʻou ʻAhomana, Houma, Puke, Tongatapu. Guests of honor, I have the honor to present to you the following persons on whom you have conferred, or you have awarded diplomas and certificates from the Faculty of Science and Technology. Kole atu pē Kulaimoana, pea pehē foki ʻa Mafitoe Falemaama, faingamālie ke hokohoko atu hono fakahoko atu ʻa e kau ikuna mei he School of Science and Technology. Hoko atu ko e ngaahi niʻihi eni naʻa nau maʻu e ngaahi fakaʻilonga tikite level 4 ʻi he Automotive Light Vehicle, toko 80. Tēvita Simou ʻAhoia, mei Fuaʻamotu, pea mo Tanea Vavaʻu. Mo Tuifonua ʻa Mafileʻo Tapiaka ʻAholelei, mei Kolomotuʻa, Haveluloto, Tongatapu. Paison ʻAkia, mei Kolovai, Tongatapu mo Naulu. Nataniela Tuʻipāpālangi ʻAkauʻola, mei Kanokupolu pea mo Tofoa. Tēvita ʻIsiate Toefoki Fanauʻifoʻou, mei ʻOlunga ʻAsi, mei Leimātuʻa mo Lofanga. Gordon Harry Cummings, mei South Africa pea mo Folaha, Tongatapu. Talanoa ʻo Lavengahau Fāinu Tefisi, Vavaʻu pea mo Fuaʻamotu. Faimuli Saint Christopher Fauʻese, mei Haveluloto mo Kolomotuʻa. Malakai Fifita, mei Taoa mo Leimātuʻa, Vavaʻu. Paula ʻi Vaimoana Lapota Fifita, mei Nukunuku, Tongatapu, pea mo Kāmeli, Vavaʻu. Selemaia Fifita, mei Tefisi, Vavaʻu, pea mo Fanga Pilolevu, Tongatapu. William ʻOleni Fifita, Kolovai, pea mo Fāhefa, Tongatapu. ʻIatā Fakahōifua ʻi Faletapu Filiai, pea mei Tongamamaʻo Niuafoʻou mo Tongaleleka Haʻapai. Tuʻikupulau Filimoehala, Haʻavakatolo pea mo Maʻufanga, Tongatapu. Spencer ʻAkapei Filimone, mei Maʻufanga pea mo Koulo, Haʻapai. Caleb Mataele Fīnau, mei ʻUiha, Haʻapai pea mo Puke, Tongatapu. ʻElaisane Fina Fisiʻihoi, Fanga Pilolevu pea mo ʻUtui, Vavaʻu. Samisoni Manu Fekifonua, mei Fuaʻamotu pea mo Lomaiviti, Tongatapu. Sēmisi Fonua, mei Foʻui pea mo Hoi, Tongatapu. ʻUnaloto ki Moʻunga, Moʻungatapu Fonua, mei Leimātuʻa pea mo Taoa, Vavaʻu. Sione Takau Fotofili, ʻOkoa, Vavaʻu pea mo Tufuenga, Tongatapu. Hafoka Meʻefotu, mei Tokomololo pea mo Foʻui, Tongatapu. Sēmisi Tuʻivaifotu, pea mei Kolomotuʻa mo Hofoa. Mei Foʻui pea mo Tokomololo kātaki. Penieli Hafoka, Kolomotuʻa pea mo Hofoa, Tongatapu. ʻIsileli ʻAlumoelotu, ʻUnaloto ki Pulotu Hakaumotu, mei Nomuka, Haʻapai pea mo Masilamea, Tongatapu. Sonatane Hausia, Pangaimotu pea mo Ofu, Vavaʻu. Sunia Junior Haveleta, mei Haʻafeva, Haʻapai pea mo Mataika, Vavaʻu. Tēvita ʻAkuila Kaveinga Holani, mei Longolongo, Tongatapu. Newcastle Kauvaka Ika, pea mei Pelehake pea mo Makave, Vavaʻu. Christian Terisel Kimberly Eric Tutoe Ikaʻila, mei Fātumu mo Houma, Tongatapu. ʻUluaki Kalavi, Nukunuku mo Kolofoʻou, Tongatapu. Foster ʻUnalotu ki Vahafolau Kalu, mei Nukunuku pea mo ʻĒsia Niuafoʻou. Sarah Lopas Kauaka, pea mei ʻUiha Haʻapai mo Koloaʻanga Tongatapu. Lataʻimalaveloto Kengikē mei Niutōua, pea mo Haveluloto Tongatapu. Wesley School Paea in Ontario Kivalu, mei ʻOhonua ʻEua, pea mo Hala ʻo Vave Tongatapu. ʻUlukaulupe Kokohu, pea mei Leimātuʻa mo ʻOfu Vavaʻu. Stanley Kolomalu Kolofoʻou, pea mo Haʻalaufuli Vavaʻu. Misinale Talafungani Lafitani, Nomuka Haʻapai mo Sopu Tongatapu. Finau Vetuʻutuʻu Akoteu Laʻatu, pea mei Maʻufanga Tongatapu mo Feletoa, mo Faleloa Haʻapai. Saleti Takopau Leaʻaitoa, mei Veitongo, pea mo Tungua, Veitongo Tongatapu, Tungua Haʻapai. Lancelot Tanitesi Lokotui, mei Ngeleʻia Tongatapu, pea mo Moʻungaʻone Haʻapai. Tevita Kolomafi, mei Puke, pea mo Haʻateiho Tongatapu. Sosaia Tautalanoa, Heumanutafa, ʻUluakiola, Makahuniu, pea mei Kolovai, pea mo Kolonga Tongatapu. Sione Uikilifi Poutele Makalea, pea mei Moʻungaʻone Haʻapai, pea mo Haveluloto Tongatapu. Sonatane Nukuleva Mani, pea mei Haʻatafu, pea mo Niutōua. Joseph John Manuel Matangi, Haʻatafu, pea mo Niutōua. Heneli Hanipali Uelemoa, mei ʻAlakifonua mo Talasiu Tongatapu. Siosiua ʻOfatangi mei Muli, Moala, mei Maselamea Tongatapu mo Hōleva Vavaʻu. Hokohoko Siale Tuipulotu Molitika, mei Kolovai, pea mo Nukunuku Tongatapu. Semisi Polutele Motuliki, mei Haʻakame, pea mo Sopu Tongatapu. Winston Moʻunga Saione Nikua, mei Haveluloto mo Kolomotuʻa. Sione Saikeni ʻOtuafi, mei Haʻano Haʻapai mo Haʻateiho Tongatapu. Sione Kenneth Junior Saito, mei Niutōua Tongatapu. Fielelei Wesley Valentine Sosefo, mei Leimātuʻa Vavaʻu pea mo Haʻateiho Tongatapu. Lātū Taufa, Tuʻanekivale pea mo ʻOtea Vavaʻu. Tevita Tuʻionotoa Vahaʻi Taumālolo, mei Holonga mo ʻUtui Vavaʻu. Sāmani Konifelenisi Fotukava Tuʻionetoa, mei ʻOhonua ʻEua mo Talafoʻou Tongatapu. Mōsese Langi Tuitupou, mei Taoa mo Hunga Vavaʻu. Futa Fangaʻutaha he Taʻataʻa Tukuafu, pea mei Talau Vavaʻu, pea mo Moʻungaʻone Haʻapai. Lincoln Tupou, Koloa Vavaʻu mo Tofoa Tongatapu. Liam Poʻuli Kaʻeva Tupou, Talau Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu. ʻO Viliami ʻUluilakepa Moʻuihelotu Tupou, mei Fakakai Haʻapai mo Neiafu Vavaʻu. ʻO Siosiua William Tuʻungafasi, Faefa mo Kanokupolu Tongatapu. George William Vainikolo, Hunga mo Makave Vavaʻu. Siaosi Fakaʻosi Tuʻilotele Haʻelehake Junior Vaea, ʻo Haʻavakatolo mo Kolovai. ʻAsiula Leiʻataua Vave, mei ʻOhonua ʻEua mo ʻEuaʻiki Tongatapu. Lihai Leo ʻOfakitonga Vave, Haʻafeva Haʻapai mo ʻOhonua ʻEua. Mai. identify. Sione Pulu Fakapelea, Koulu Haʻapai mo Haʻateiho, Tongatapu. Bruno Kakala, Lotofoa Haʻapai mo Holonga, Tongatapu. Mateaki Maʻasi, Hunga Vavaʻu mo Halaleva, Tongatapu. ʻAisake Manu, Taoa mo Matamaka, Vavaʻu. Sesita Manu, mei Taoa mo Matamaka, Vavaʻu ai pē. Samiuela Pakileata, ʻAhononou, Fuaʻamotu, Tongatapu. Sikuea Taulaki, Lotofoa Haʻapai mo Sopu, Tongatapu. Pōpoaki Molitoni, Leimātuʻa, Vavaʻu pea mo Nukunuku, Tongatapu. Poasi Tuʻipulotu Tuʻifua, Taunga, Vavaʻu pea mo Lapaha, Tongatapu. Sione Feʻalu Taulanga, mei Veitongo pea mo Pea, Tongatapu. Sione Kamisese Kauaka, mei ʻUiha Haʻapai mo Fakaloto, Tongatapu. Hokohoko, Fine Halafoʻou Lātūʻila Junior, pea mei ʻAhau, Kolovai, Tongatapu. Pea mo Tevita Manuʻapangai Taʻofi, mei Vaipoa Niuatoputapu, Mataika, Tongatapu. Fakamālō atu ʻe Kula ka leveki ʻia Mafi. Fakamālō ki he Tiini ʻo e Akoʻanga Saienisi pea mo e Tekinolosia, ʻOnepate Taunisila ʻi hono fakakakato ʻa hono ui mai kinautolu ko ia kuo foaki honau ngaahi tohi fakamoʻoniako ʻi he ʻaho ni. Kulaimoana, fakamolemole, laveʻi he finemotuʻa ni ʻoku māʻuloloa, ka ʻoku ou fakaʻamu ke hū mai ha kiʻi fakavahamapa ʻi he pongipongi ni. Ne ʻave kitautolu ʻe he kau hiva ʻa e neesi ki he langilau, faingamālie ko eni ʻoange ia ki he kau polisi Tonga, ki ifi ʻa e kau polisi Tonga, ke ne tukutuku māmālie mai kitautolu ki māmani. Mālō kau polisi Tonga. Fakamālō ki he ifi ʻa e kau polisi Tonga ʻi he fasi mālie kuo tuku mai maʻa kitautolu he pongipongi ni. Te tau hoko atu ai pē ki hono ui, pe ko hono fakahoko atu ʻa kinautolu ko ia ʻoku maʻu fakaʻilonga ako, pea mo tohi fakamoʻoni mei he akoʻanga saienisi pea mo e tekinolosia, ʻe fakahoko atu ai pē ia ʻe he Dean ʻo e akoʻanga, Ponipate Taunisila. Pea ka lava ia ʻe hoko mai ai pē ʻi hono tuʻa, ʻa e tau ʻolunga ko ia pea mei he Faculty of Business and Public Administration. Pea ka lava ia ʻe toe hoko mai ai pē ʻa Ponipate Taunisila ke fakakakato mai ʻa kinautolu ʻoku foaki honau ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he pongipongi ni. Pea ka lava e kulupu hono ua, te u toe kole ai pē ki he kau ifi ʻa e Polisi Tonga ke nau fakakakato mai ha toe fakavahamapa. Pea ka lava ia ʻe toe hoko atu ai pē ʻa Ponipate Taunisila pea mo e kulupu fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Kulaimoana, Mafutoki Falemā, mo kole ke u hoko atu. Ko e hoko atu eni ki he fānau ne nau ikunaʻi ʻa e Certificate in Carpentry Level 4, ko e toko 140 fakakātoa. ʻUluaki, Viliami ʻOfakimuli Fatongia Afu. Fakalāngilangi. Kātaki ke fakahoko ange. ʻIo, ʻuluaki ena. Viliami ʻOfakimuli Fatongia Afu, mei Houma mo Tofua Tongatapu. Ua, Mafi ʻAkauʻola, Nomuka Haʻapai, Tofua Tongatapu. Tolu, Mōsese Akoteu, Longomapu Vavaʻu, Feletoa Haʻapai, Faleloa Haʻapai. Mapu Maea, ʻEafe ʻAlipate, Nomuka mo Pangaimotu, Vavaʻu. Viliami Vaiomoʻunga Fetuʻu Peika, mei ʻUiha, Haʻapai mo Fasi-mo-e-Afe. Sione Taufa Faʻaseʻe, mei Lapaha mo Haʻasini Tongatapu. ʻOkusitino Maile Mataʻaho Fakapelea, ʻOfu Vavaʻu mo Haʻateiha Tongatapu. Sione Manu Fakatava, Leimātuʻa Vavaʻu pea mo Lapaha Tongatapu. Silakivai Falepapālangi, Tufuvai ʻEua, Niutōua Tongatapu. Makaros ʻElekos, Loloahi Taʻimālie Hetoetū Falevai, mei Haʻateiho pea mo Vainī Tongatapu. Samiuela Feke, Taoa Mataika Vavaʻu. Helamani Fifita, Koloa mo Taʻanea Vavaʻu. Kumoʻui Fifita, Koula Haʻapai mo Falevai Vavaʻu. Matikihelotu Fili, Kolonga Tongatapu. Tāfihi Toafa Filiai, Tongamamaʻo Niuafoʻou pea mo Tofua Tongatapu. Teimoana Fonua, ʻAtatā pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. Tēvita Fotu Filipotu, Folaha Tongatapu. Leonaitasi Fuapau, mei Longomapu Kāmeli Vavaʻu. ʻAisake Nofomuli Helotu Funaki, mei Kapa mo Tefisi Vavaʻu. Lātū Samisoni Funaki, Tefisi mo Leimātuʻa Vavaʻu. ʻOfa Kiʻatele Funaki, mei Tefisi mo Leimātuʻa. Miki Fusikata, mei Leimātuʻa mo Masilamea Vavaʻu. Adrian Joshua Guttenbeil, Neiafu Vavaʻu mo Popua Tongatapu. Sione Loseli Hafoka, mei Vainī Tongatapu. Melenaite Talapauʻu Afu Hakaumotu, mei Lapaha mo Vainī Tongatapu. ʻInoke Fonokalafi Halāpiapi, Manuka pea mo Kolonga Tongatapu. Talanoa Fuka Halāpiapi, Navutoka mo Kolonga Tongatapu. ʻAtunaisa Patrick Haunga, ʻOkoa Vavaʻu mo Fasi-mo-e-Afi Tongatapu. Sione Hautau Junior, ʻUiha Haʻapai Tomolo Tongatapu. Simione Fanongo Havea. Simione Fanongo Havea, Tongamamaʻo ʻEua pea mo ʻOtea Vavaʻu. Uili Feliti Havea, mei Leimātuʻa Vavaʻu mo Popua Tongatapu. Folauhola Tōtau ʻIkeneti Hefa, mei Hihifo Niuatoputapu mo Maʻufanga Tongatapu. Jeffrey Gabriel Helu, Tungua pea mo Faleloa Haʻapai. Fineʻeva Hopoi, Holeva Vavaʻu pea mo Maʻufanga Tongatapu. ʻOkusitino Amato ʻInukihangana, mei Fatumu pea mo Malapo Tongatapu. Siofilisi Kaianuanu, Hunga Mataika Vavaʻu. Timote Kaivaha, Haʻatafu pea mo Fuaʻamotu, Tongatapu. Mikimeta Kalu, ʻĒsia Niuafoʻou, Mataika Vavaʻu. Kofiki Patrick, ʻAhotaʻeʻiloa Kapeta, pea mei Foʻui Tongatapu. Peniueti Kisina, Leimātuʻa Vavaʻu mo Haveloto. Saia Taliaʻuli Kiteau, Longomapu Vavaʻu, Hoi Tongatapu. Pouli Kaʻeva ʻi Mahirio Kolofaʻi, Haʻalaufuli Vavaʻu, pea mo Hōfoa Tongatapu. Siosaia ʻOsikā Lampeti, Faleloa Haʻapai, Makaunga Tongatapu. Sefesi Paea Heloti Langi, Haʻano Haʻapai, Nukunuku Tongatapu. Tani Lafo Keimalu Langi, pea mei Haʻano Haʻapai, pea mo Nukunuku Tongatapu. Kaimana Uikilifi Latavao, pea mei Pangaimotu mo Faleleu Vavaʻu. Winston Bruno Lātū, Lapaha, pea mo Folaha Tongatapu. Sione Lātūkefu, Kolovai Tongatapu. Simeone Solomone Feiloaki Tohi Lauola, pea mei Fotuhaʻa Haʻapai mo Vainī Tongatapu. Michael Cross Lautaimi, mei Falaleu Vavaʻu mo ʻUhia Haʻapai. Filimone Ikahifo Lauti, Felemea Haʻapai mo Veitongo Tongatapu. Frederick Man Lavaka, Pangaimotu Vavaʻu mo Houma Tongatapu. Pelesio Tevita Lui Lavakeiaho, Kolofalahola ia mo Fungamisi Vavaʻu. Tanginoa Leʻaemanu, mei ʻUhia Haʻapai pea mo Maʻufanga Tongatapu. Siutoni Lolesio, Tofoa mo Mololo Tongatapu. ʻEpoki Foʻou Heloti Loseli, mei Longomapu Vavaʻu, Moʻungaʻone Haʻapai. Hokeni Siosifa Māhina, Tevisi Vavaʻu mo Maʻufanga Tongatapu. ʻElone Toʻa Mahuʻinga, mei Haʻatuʻa ʻEua mo Tefisi Vavaʻu. Alan Maikolo Maile, mei Tongaleleka pea mo Holopeka Haʻapai. Liam Tiani Kumi Makasini, Houma pea mo Havelu Liku Tongatapu. Liam Makoni, Leimātuʻa mo Taʻanea Vavaʻu. Alan Walker Malani, mei Houma Tongatapu mo Longomapu Vavaʻu. Naulivou Manatu ʻOfa ki Honolulu Maloni, mei Fataʻuluʻa ʻEua mo ʻUhia Haʻapai. Lātūmailangi Manavahē, mei Longomapu mo Ofu Vavaʻu. Pelenato Mano, Vaipoa Niotoputapu mo Halaʻovave Tongatapu. Tongavaivai Manulevu, mei ʻAlakifonua mo Kolofoʻou Tongatapu. Sivihiva Manuʻa, Holonga pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. Taniela Lolohea ʻOfa he Ngāue Masalu, mei Nomuka Haʻapai pea mo Sopu Tongatapu. Samson Māsila, Faleloa Haʻapai mo Fahefa Tongatapu. Eamon Flatley Mausia, Vainī pea mo Haʻateiho Tongatapu. Makipila Ricky Brian Moala, ʻo Houma ʻEua mo Nomuka Haʻapai. Siaosi Fakaʻositaʻa Moala, Longomapu Haʻalaufuli Vavaʻu. Lisala Taliaʻuli Pialati Momo, mei Lotofoa Haʻapai pea mo Longomapu Vavaʻu. Henry Tonga Moʻunga, Tatamo Tonga mo Lapaha Tongatapu. Motulalo Naiata, mei Taʻanea mo Taunga Vavaʻu. Tevita ʻEtuate Nai, mei Fuaʻamotu mo Holonga Tongatapu. ʻOtenili Tupou Paea ʻi Muli Nāpaʻa, mei ʻOhonua ʻEua pea mo Niutōua Tongatapu. Wai Hū ʻo Maui Nāpaʻa, ʻUhia Haʻapai mo Kolonga Tongatapu. Panguna Ngāvisi, Makaunga mo Tatakamotonga Tongatapu. Sione Nusipalataha Lelenoa, Nusi, mei Tatakamotonga pea mo Lapaha Tongatapu. ʻAnuanu ʻOhai, Tatakamotonga Tongatapu. Kapunika Sione Polaʻapau ʻOtuafi, mei Haʻalaufuli Vavaʻu mo Haʻakame Tongatapu. Tausala ʻi Malolo ʻAihau, ʻOtuhouma, Vaipoa Niotoputapu mo Popua Tongatapu. Marcus Mac Posaʻati Taufuʻi ʻAevalu Paea, pea mei Neiafu Vavaʻu, pea mo Nukunuku Tongatapu. Tuʻineau Paea Elotu, mei Kolofoʻou mo Kolomotuʻa. Talo Pahulu Folaha mo Haveluliku Tongatapu. Vaipuna ʻAokalani ʻOnaloto Kivaha Brenton Paongo, mei Koula Haʻapai mo Vainī Tongatapu. Viliami Tuʻipulotu Pōleʻo, Vainī Tongatapu mo Koloa Vavaʻu. Masoli Peimonuhelotu Pupu, mei ʻOtea Vavaʻu, Niutōua Tongatapu. Finau Taʻiloa Samisoni, ʻUi Haʻapai Matahau Tongatapu. Tēvita Fānaua mei ʻApia Savieti, Ngeleʻia mo Afā Tongatapu. Sioeli Mafu Kelemeni, Tohi e Moʻui Seau, pea mei Kolomotuʻa mo Navutoka Tongatapu. Tēvita Steven Sekona, Sopu mo Kolomotuʻa Tongatapu. Makatoa Sevaki, Vainī pea mo Fuaʻamotu Tongatapu. Maumau Solo Siasau, ʻUtulangivaka mo Fungavisi Vavaʻu. Siua Tonga Petalione Sikaleti, mei Sopu mo Maʻufanga Tongatapu. Penisimani Kosilio Tafea, mei Pētani ʻEua, Vaololoa Tongatapu. Wesley Muimuihelotu Tafea, pea mei Pētani ʻEua mo Vaololoa Tongatapu ai pē. Siaosi Taimani, mei Tatakamotonga pea mo Longolongo Tongatapu. Daniel Langimaʻa Moli Takai, pea mei ʻOhonua ʻEua Haveloto Tongatapu. Hetoa Kotoni Takau, mei Fakakakai, Haʻapai mo Maʻufanga Tongatapu. Eric Talalima, mei Vainī mo Haʻalalo Tongatapu. Sioeli Tamoʻua, ʻUtungake Vavaʻu mo Nukunuku Tongatapu. Samioela Siaosi Folauhola ki ʻItāniti Taumoefolau, pea mei Tuanekivale Vavaʻu pea mo Kolovai Tongatapu. Tuʻinukueʻa Tauaka, pea mei Vaipuani ʻOtaputapu mo Holonga Tongatapu. Semisi Tutulu Helotu Tavalea, ʻĒsia Niafoʻou pea mo Houfoa Tongatapu. ʻAkanesi Valeti Tavite, ʻOvaka Vavaʻu pea mo Longoteme Tongatapu. Kolasina Tavo, mei Moʻungaʻone Haʻapai pea mo Haʻalalo Tongatapu. Siosifa Tungafasi Elika Donovan Tei, mei Haveluloto mo Haʻavakatolo Tongatapu. Sitaleki ʻAmipiliasi Teu, pea mei Ngeleʻia mo Maʻufanga Tongatapu. ʻAkimoni Vaifoʻou Teuteu Kihelotu, mei Hunga Vavaʻu mo ʻOʻoua Haʻapai. Fakalāngilangi, ko ʻAho ʻOfa he Moʻoni Toʻa. Ko hono fakafofonga eni heni, ʻa ia ko hono hoa naʻe pekia ʻi he ʻaho 5 ʻAokosi 2024. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e hoa pea mo e kiʻi fānau, kuo fai e ikuna ia ke hoko atu. Pea ʻoku ʻi ai e sikolasipi ʻa e Fokololo, ka fie hū hake fānau ʻo ako ʻi Fokololo. Ko e tuʻu e talitali lelei he feituʻu na ke hū ange pē ki ai ʻo hoko atu e meʻa ʻa e tangataʻeiki. Ko ia, ʻAho ʻOfa ki Moʻoni Toʻa, Leimātuʻa Vavaʻu mo Haʻateiho Tongatapu. Hoko atu Solomone Toʻa, Nomuka pea mo Tongaleleka Haʻapai. Kapelieli Tonga, ʻĒsia Niafoʻou, Fasi mo e Afi Tongatapu. Naiata Tonga, Holopeka mo ʻOʻoua Haʻapai. Sione Tuifio Tuataʻane, Longomapu Vavaʻu pea mo ʻUiha Haʻapai. Nāsoni Henry Toutai, Ola ʻInainusi, Tuʻinauvai, pea mei Holonga Vavaʻu mo Nukuleka Tongatapu. Venaia Tuʻiono, ʻOvaka mo Tefisi Vavaʻu. Paula Lolo Tupou, mei Fotuhā Haʻapai mo ʻOkoa Vavaʻu. ʻOkani Tupou, ʻOkoa mo Haʻalaufuli Vavaʻu. Sakalaia Pili Kuemu Tupou, Holopeka Haʻapai mo Tufuenga Tongatapu. Vania Tupou, ʻOkoa mo Haʻalaufuli Vavaʻu. Sione Mahe Tuʻulau, mei Nomuka mo Fonoi Haʻapai. Viliami ʻAlipate Uasike mei Feletoa, Vavaʻu pea mo Halaʻovave, Tongatapu. Lupeolo Fangaleolava ʻUlutaufonua pea mei Pangaimotu, Vavaʻu pea mo Nuʻapapu, Vavaʻu ai pē. Fakavavaenuku Haʻafeva pea mo Tunga Haʻapai. Keith Gordon Vaka mei Fataʻulua, Niuafoʻou mo Leimātuʻa, Vavaʻu. Kafinga Vameilalo, Hofoa mo Fuaʻamotu, Tongatapu. Alexander Rufus Vea mei Kolonga mo Fuaʻamotu, Tongatapu. Simeone Haleli Vea mei Hofoa mo Longomapu, Vavaʻu. Siosateki Fatai ʻEpenisa Vea pea mei Nomuka Haʻapai mo Pangaimotu, Vavaʻu. Semi Kafuepeau Kivalu Vehala mei Folaha mo Niutōua, Tongatapu. Samu Fehoko Veikoso mei Haʻafeva Haʻapai mo Ngeleʻia, Tongatapu. Sione Pule Veniʻulu pea mei Tofoa pea mo Halaleva, Tongatapu. Silakivai Vete mei Leimātuʻa, Mataika, Vavaʻu. Siosaia Moala Kolomutoni Vuna pea mei Pea mo Haveluki, Tongatapu. Soatamu Talamalingi Manatuatu Vunipola pea mei Hihifo Niuatoputapu mo ʻOua, Haʻapai. Hosea Tapu mei Holopeka Haʻapai, nofo Aotearoa. Fika fiha, fiha, fiha. ʻA ia ko Sione Savouvea pea mei Maʻufanga mo Mataʻaho, ʻEua. Maʻufanga, Tongatapu. Mo ko fika fiha. 16. Mo e fika 16 ko Kilistina Filimoeatu ʻo Holonga pea mo Houma, Tongatapu. Fakamālō lahi atu Kulaimoana. Mālō muʻa e kātaki pea mālō e kei fakakoloa e fānau ʻaki hono foaki atu e ngaahi tohi fakamoʻoni ako. Laveʻi pē ʻoku maʻu lōloa. Tuku muʻa he faingamālie ko eni ke u fakaafeʻi ʻa e akoʻanga fānau fefine pea mei he Faculty of Business and Public Administration ke nau fakahoko mai ha toe kiʻi fakavahamapa pē. Kae mālōlō e tangata ui pea ka lava ia ʻe toe foki mai pē ʻa Ponepate Taunisila hoko atu, pea ka toe lava ia fakavahamapa mei he kau polisi, pea ka lava ia pea toe fakaʻosi pē ʻe he Dean ʻo e akoʻanga ko ia ʻo e Saienisi pea mo e Tekinolosia ʻa hono fakaʻosi ʻo e ui ʻo kinautolu ko ia ʻoku foaki ʻenau ngaahi tohi fakamoʻoni ako. Fakaʻilonga mai e fānau tauʻolunga, kuo maau, tau ʻoange faingamālie kātaki matanga mou pasipasi mai. Ko e polokalama ni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku tau Some dreams live on this time forever. Those dreams you want with all your heart. And I'll do whatever it takes. Follow through with the promise I made. Put it all on the line. What I hope for at last would be mine. If I could reach higher, just for one moment, touch the sky. Fakamālō ki he fānau ko ia mei he Faculty of Business Public Administration ʻi he fakavahamapa ko eni kuo tau mātā. Kulaimoana, fakamolemole. Laveʻi pē kuo ʻai tūkunga ʻo e ʻaho, ka te u toe tangi kia hai. Tuku muʻa ke toe fakahoko atu ai pē kole fiematamuʻa ni ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho ke ne kātaki, kae foaki ange muʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ko ia ʻo e kulupu hoko, pea ʻe fakahoko atu ai pē ia he Tini ʻo e Akoʻanga, Ponepate Taunisila. Mālō. Fakalangilangi, ko e hoko eni, ko e mātuʻa eni mo e kau fefine, nau ikuna ʻa e Certificate in Electrical Engineering Level 4. ʻA ia ko e toko 114 hono kotoa. 114. Lavinia Losa Moʻuiheʻofa Afu. Pea mei Pea Tongatapu mo Tufuvai ʻEua. Simeone Langahemoʻui Nafualu, ʻAholahi. Matahau pea mo Folaha Tongatapu. Tēvita Hameʻe, Hafeva mo Fetoa Haʻapai. Tikiko Pae Rotorua ʻAkauʻola, mei Kanokupolu mo Puke Tongatapu. Jason Valentino ʻAkolo, Kolomotuʻa Tongatapu. Siaosi Tumuka Junior ʻAliki, pea mei Veitongo pea mo Longolongo. Suliasi Niulala Tongia Tupou ʻAvatongo, pea mei Haʻakio mo Neiafu Vavaʻu. Tommy Baker, mei Tungua Haʻapai mo Australia. Pakanongaloto Lon Tenisi Tilka, pea mei ʻUtui Vavaʻu mo Brisbane, Australia. Kaihau Junior ʻEukaliti, pea mei Haveloto mo Nukunuku Tongatapu. Catherine Jessica Faʻavae, pea mei Fataʻulua, Niuafoʻou pea mo Vainī Tongatapu. Siosaia Makauniu Fakahua, mei Felemea mo Pangai Haʻapai. Mosese Fakalelu, Haveloto pea mo Haveloto Tongatapu mo Koto Haʻapai. Siosifa Pepa, Tokotoko Taufahau Fakatulolo, pea mei Falevai Vavaʻu mo Lapaha Tongatapu. ʻElitati Teviati, koloaʻia ʻi he lotu Falefoʻou, pea mei Makave Vavaʻu mo Hofoa Tongatapu. ʻIsoa Hopoi Fehoko, ʻUtungake Vavaʻu pea mo Pahu Tongatapu. Sione Nusipalataha Feinga, Kolomotuʻa Tongatapu mo Halaufuli Vavaʻu. Filia Hefanga Felemi, Fakakai Haʻapai, Tatakamotonga Tongatapu. ʻIsikeli Hauʻofa Fifita, ʻOfu Vavaʻu mo Kolofoʻou Tongatapu. Lopeti Moʻuihekilesi Fifita, Hunga pea mo Tefisi Vavaʻu. Simione Lotulelei Fifita, Felemea Haʻapai mo Nukunuku Tongatapu. Luke Junior Filikitonga, ʻUtungake Vavaʻu mo Kolonga Tongatapu. Sefita Jefferson Fīnau, Vainī mo Fuaʻamotu Tongatapu. Kaloni Kalifolau, Pangaimotu Vavaʻu mo Tefisi Vavaʻu ai pē. ʻElevisi Fonua, Vainī Tongatapu mo Okoa Vavaʻu. Tongamoenoa Francis, ʻOtea Vavaʻu pea mo Suva Fiji. Alessandro Soto Tuʻihakavalu Fuimaono, mei Falehau Niuatoputapu mo Kolofoʻou Tongatapu. Mele Manatuloto ki Glen Innes Funaki, Tefisi Vavaʻu pea mo Taʻanga ʻEua. Pes Nafetalai Haʻunga, ʻOnua ʻEua pea mo Fahefa Tongatapu. Katisa Francisco Havili, Maʻufanga pea mo Haʻalalo Tongatapu. ʻInoke Fotu Tevita Fitaʻila Nikola Helu, mei Lotofoa pea mo Tungua Haʻapai. Samiuela Fatufoʻou Meilangi Hingano, Tongamamaʻo Niuafoʻou, Tuʻanekivale Vavaʻu. Sioeli Tuimoala ʻIlaiū, Longomapu Vavaʻu pea mo Tatakamotonga Tongatapu. ʻAsinate Kaianuanu, mei Hunga Vavaʻu pea mo Hofoa Tongatapu. Taniela Tahakilu ʻi Falemaama Kaufusi, Folaha pea mo Havelu Tongatapu. Tōmasi Tavalu Lalakai, pea mei Haʻateiho Tongatapu mo Feletoa Vavaʻu. Sosefo Taufa Lama, Sapata Niuafoʻou, Pelehake Tongatapu. Brian ʻOfaki Launceston Lampeti, Makaunga pea mo Kahaʻua Tongatapu. ʻOpeti Taupeaoʻo Langaʻoi, pea mei Niuafoʻou pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. Siaosi Fuavai Lavemai, mei Mataika mo Leimātuʻa Vavaʻu. Sione Taufalehā, Nukunuku Tongatapu mo Houmaʻeua. Sione Brown Hilakitapana Lemani, Leimātuʻa pea mo Haveloto Tongatapu. ʻEsafe Toafa Lemeki, ʻOhonua mo Fataʻulua ʻEua. ʻAlama Lilo, pea mei Tānea mo Holonga Vavaʻu. Mele ʻAloeli Hikisia Helotu Līvai, pea Muʻa mo Mataʻaho ʻEua. Mark Hinichi Unia Makasini, Houma mo Haveluliku Tongatapu. Mahonri Kitione Mākoni, Fuaʻamotu mo Tatakamotonga Tongatapu. Sifa Tanginoa Mamatuki, Moʻungaʻone Haʻapai, pea mo ʻĒsia ʻEua. Teuhelotu Mafi Matangi, pea mei Taoa mo Tānea Vavaʻu. Tuʻuloa ko Mounu Sama George Moa, mei Taʻanga ʻEua mo Fahefa Tongatapu. Samson Fotu ʻAeneiufi Vaivela Junior Moala, mei Holonga Vavaʻu pea mo Pelehake Tongatapu. Sēkope Paea Helotu Moala, mei Mailetaha, Kolofoʻou mo Tongatapu. Uikilifu Moli, Tungua Haʻapai pea mo Koulo Haʻapai ʻEpi. Piliangi Naulu Moli Peli, Tomololo mo Lakepa Tongatapu. Timi Ngalu Foʻou Naeata, ʻOfu Vavaʻu pea mo Pea Tongatapu. Moana Niuafe, ʻUiha Haʻapai mo Talau Neiafu. Viliami Hemani Noa, Tefisi Vavaʻu pea mo Kolonga Tongatapu. Lepani Lautino, Nomuka Haʻapai mo Touliki Tongatapu. Fuafuaka Lele Kavelata Nuku, mei Halaufuli Vavaʻu mo Fasi Tongatapu. Viliami Ponitini, Tānea Vavaʻu mo Lapaha Tongatapu. Helen Muela Saumaki, Halaufuli mo Talihau Vavaʻu. Manase Asbury Seminari Savelio, mei Hihifo Niuatoputapu mo Nukunuku Tongatapu. ʻAufuatō Fonua Sekona, Matafonua mo Tomololo Tongatapu. Sione Kasimea, Naniume Foʻou Fakalakalaka ʻa e fāmili Sika, mei Vaipoa Niuatoputapu mo Haʻatoʻu Haʻapai. ʻUlukilupe Silapelu, Kolovai pea mo ʻAhau Tongatapu. Viliami Sime, Liahona mo Kolonga Tongatapu. Salesi Soakai, Felemea mo Holopeka Haʻapai. Stanford Penaia Teuila Soane, mei he Ongo Niua mo Malapo Tongatapu. Michael John Junior Tānaki, mei Pangaimotu Vavaʻu, Ngeleʻia Tongatapu. ʻAsikati Tanginoa, Matamaka mo Pangaimotu Vavaʻu. ʻOnesama Fakaongo ki he ʻEa Tapatoutai, mei ʻOfu Vavaʻu mo Tofoa Tongatapu. Hilema Tau, mei ʻOhonua ʻEua. Tokoika Sitaniselao Taufa, mei Fungamisi mo Falaleu Vavaʻu. Sione Feleti Siosiua Taufalele, Fatai pea mo Tatakamotonga Tongatapu. Sione ʻUlufonua Taufoʻou, Hihifo Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu. Tevita Talimalolo Taulanga, Tēvita Talimālō Salom Isen Sakindo Taulanga, mei Tatakamotonga, Mohoi, Tongatapu. Tuʻamelie ki he loto lelei ʻa Faitangane Tautuaʻa, mei Nomuka Haʻapai, ʻUtulai, Tongatapu. Kesaia Naitini Keilina ʻAtava, mei Kahaʻua mo Niutōua. Viliami Pekipaki Tei, mei Haʻavakatolo mo Hofoa. Sione Sopotonga, mei Holonga Vavaʻu pea mo Longamaku. Mataiasi Tongotea, Maʻufanga, Tongatapu mo Haʻatou Haʻapai. Toupili he loto Pui, Pelehake pea mo Tufuvai ʻe ua. Fekia Tufi pea mei Leimātuʻa Vavaʻu. Sam Siamale Pangai ʻo e Hau Tuʻiano, mei Kolomotuʻa Tongatapu. Siosifa Potesio Tuʻitupou, pea mei Pētani ʻo Foʻou mo Peio Manumataongo Tongatapu. Finau Filianga Tukuafu, Moʻungaʻone Haʻapai mo Lape Vavaʻu. Seilini Tulikihakau, ʻOkoa mo Holeva Vavaʻu. Tofa mo e ʻAho Tulikihakau, Tefisi Vavaʻu mo Hasini Tongatapu. Alisi Fākeifanga Tupou, Koloa Vavaʻu mo ʻUtulau Tongatapu. Maile Niu Tupou, Maʻufanga mo Haveiloto Tongatapu. Wesley Kitaleoma Tuʻuta, mei Kolovai Tongatapu mo Houma ʻEua. Samuela ʻIkiuasi, ʻOua Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu. Sione Leiuasi, ʻOua Haʻapai mo Honua ʻEua. Alex Falakesi John Curtin Uele, pea mei Nautoka mo Veitongo Tongatapu. Montesiro Kameli ʻAsisi Roma Uele, pea mei Fakakai Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu. Seino Lohea Liumeitupou ʻUliafa, pea mei Falevai pea mo Houma Vavaʻu. Setelo Kitione Unu, Haʻasini mo Haʻateiho Tongatapu. Pisila Siuʻimoana Vailea, Houma pea mo Muʻa ʻEua. Sekope Tāvō Vainikolo, Makave mo Taoa Vavaʻu. Taimani Violet, Tongaleleka Haʻapai, Mataika Tongatapu. Siope Vaipulu, Koloa mo Tānea Vavaʻu. Tomasi Pouen Vaisima, Futu ʻEua mo Tokomolō Tongatapu. Jonathan Tesinalia Lauliʻivaka, mei Fataʻulua Niuafoʻou pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. ʻAkauʻola Peni Vakaʻuta, Halauvave mo Lapaha Tongatapu. Felise Siuta Vakaʻuta, mei Veitongo mo Lapaha Tongatapu. Folau Holoaifungane Takavea, Hihifo Niuatoputapu mo Nukunuku Tongatapu. Michael Kuloka Lusia ki Taulanga Vea, Moʻungaʻone Haʻapai, Pasi Moeafi. Solomone V. Vea, ʻOnua ʻEua pea mo Fonoifua Haʻapai. Fasene Tamato Mai Veikoso, Tatakamotonga Tongatapu mo Haʻafeva Haʻapai. Tani Ukitau ʻAafu Veikune, mei Longoteme pea mo Kolofoʻou Tongatapu. Tevita Hefa Veleika, Hofoa Tongatapu mo ʻUtuivavaʻu. Tuʻasivivalu Ufue, mei Kāmeli mo Talau Vavaʻu. Ko ʻene lava ia, Tonga mātuʻa mo e finemātuʻa ko ia. Fakamālō atu Kulaimoana, mālō ʻaupito e kātaki, hounga ʻaupito ki he Vice Chancellor, pea pehē foki ki he kau ngāue, pea mo kinautolu kotoa kuo maʻu ʻenau tohi fakamoʻoni ako, ʻa e tokaʻi, pea mo e foaki atu e ngaahi tohi fakamoʻoni ako. ʻI he faingamālie ko eni te u ʻoange faingamālie ki he kau ifi ʻa e Polisi Tonga, ke nau tuku mai ai pē ha fakavaha mapa, pea ka lava ia, ʻe toe hoko mai ai pē ʻa Ponepate Taunisila ke fakaʻosi ʻa e kulupu fakaʻosi. Mālō kau Polisi Tonga. Fakamālō lahi ki he ifi ko ia ʻa e kau Polisi Tonga ʻi fakavelevela. Ngalingali ko e kamata eni e ngaahi fasi ki he polo ʻapongipongi kuo kamata hono tuku mai ʻi he efiafi ni. Kulaimoana, fakamolemole ʻa e hono toutou fakahohaʻasi e feituʻu na. Tuku muʻa ke u toe fakatangi fakaʻosi atu. Ko e kulupu fakaʻosi eni. Fakamolemole, fakalangilangi, angalelei pē muʻa kae toe fakahoko atu hono foaki ʻo e ngaahi tohi fakamoʻoni ki he kulupu fakaʻosi ko ia mei he akoʻanga saienisi pea mo e tekinolosia, fakahoko atu ai pē ia ʻe Ponepate Taunisila. Mālō ʻaupito. Mālō, kau hoko atu muʻa ki he kau maʻu certificate ʻi he malaʻe ko ia ko e Fitting and Machining level 4, ko e toko 32 ʻoku nau ikunaʻi ʻa e fakaʻilonga ko ia. Edward William Cocker, Mataʻaho ʻe Ua, Vainī Tongatapu. James Howard Junior Cocker, mei Kapa Vavaʻu mo Vainī Tongatapu. ʻOfa Sipite Junior ʻEliesa, mei Talau mo ʻUtuivavaʻu. Fiemalie Kakala Fonua, mei Haʻateiho Tongatapu mo Honua ʻe Ua. Siosaia Tuivaitā Niupalau Foster, pea mei Pangaimotu Vavaʻu pea mo Pangai Haʻapai. Saulala Fokikuolava Houma, mei Haʻateiho Tongatapu, ʻUiha Haʻapai. Felili Kamanu Tefisi, Vavaʻu pea mo Petania Foʻou. Taniela Pāseisei ʻOfatomai Fuakolosi Kilikiti, pea mei Tafaʻahi Niuatoputapu mo Hamilton Nuʻusila. Pita Lasike, Niutōua mo Kolomotuʻa. ʻAtunaisa Lātū, Taua Vavaʻu mo Kolovai Tongatapu. Lasitani Lautai Manuka, Tongatapu mo Lotofoa Haʻapai. Sione Lopeti Fisi, Teuki Kolisi Mafileʻo, Veitongo mo Hofoa Tongatapu. Tevita Fakatuʻau Liliuanga Helotu Makoni, mei Leimātuʻa mo Taʻanea Vavaʻu. Manalelei Helotu Malolo, mei Nomuka Haʻapai, pea mo Tatakamotonga Tongatapu. Sione Takivahamoala, Taunga mo Mataika Vavaʻu. Hilary Moleli Junior Moleli, mei Haʻateiho Tongatapu mo ʻApia Samoa. Viliami Tiofilisi Kilākai Moli, mei Leimātuʻa mo ʻUtungake Vavaʻu. Teani Kumi Tuiaki Naitoko, mei Matahau mo Afā Tongatapu. ʻOfiungalu Hanoapai Haʻakio Vavaʻu. John Andrew Palaʻimaea Junior, mei Nautoka mo ʻOahu Honolulu Hawaiʻi. Sione Kamilangi Pualiki, mei Pētani ʻEua mo Maʻufanga. Kātaki, mei Fatai mo Nukuleka. Ko ʻOti Mefi Junior Siua, mei Pētani ʻEua mo Maʻufanga Tongatapu. Paula Lolo Talivakaola, mei Talafoʻou mo Maʻufanga Tongatapu. Haifine Fononga Helotu Tamale, pea mei Niutōua Tongatapu mo Fungamisi Vavaʻu. Halaʻapiʻapi Pulī Tameifuna, mei Haʻatua ʻEua, pea mo Houma Tongatapu. ʻIsileli Palu Teʻekiu, mei Vaimaloa Vavaʻu, pea mo Nukuleka Tongatapu. Saivi Tonga, mei Matamaka Vavaʻu mo Huʻatolitoli. Palu Vavaʻu Tuifua, Taʻanea Vavaʻu, pea mo Fungaloto Tongatapu. Fangaloto Tongatapu. Peniueti ʻEvona Scott Taufa Tuifua, mei Fakakakai Haʻapai, pea mo Mataika Tongatapu. Tesimani Tupa Ngeleʻia, pea Tongatapu mo Longomapu Vavaʻu. Tevita Tuʻionuku Tupou, Haveluloto mo Maʻufanga Tongatapu. ʻIsileli Sefili ʻUfi, Maʻufanga pea mo Teʻekiu Tongatapu. ʻIo, ka hoko atu ko e painga naʻa nau ikuna ʻi he panel beating and spray painting level 4, ko e toko 11 eni. Samiuela Kauʻola, Tongaleleka Haʻapai mo Kanokupolu Tongatapu. Thomas Filihia, Lotofoa pea mo ʻOua Haʻapai. James Mantisa Haro, Sopotāufa mo Kolomotuʻa Tongatapu. Simote Foliaki, ʻuluaki ola ʻi Pēteli Lokotui, mei Tongaleleka Haʻapai mo Longomapu Vavaʻu. ʻIoane Malimali, Havelu Tongatapu mo Talihai Vavaʻu. Tevita Vatimetui, Foʻui pea mo Folaha Tongatapu. Christian Mohuʻanga, Vaini mo Maʻufanga Tongatapu. Penieli Ngavisi, Makaunga mo Kolonga Tongatapu. Sione Maʻupese Pouono, Lapaha mo Fasi-mo-e-Afi Tongatapu. Said Abbas Temis Haidar Shah, mei Lahore, Pakistan mo Maʻufanga Tongatapu. Viliami Sesili Lavengamonu Heofa Taliaʻuli, pea mei Houma Vavaʻu pea mo Pili Tongatapu. Kau hoko atu muʻa ki he kau maʻu fakaʻilonga ʻi he plumbing, ʻi he palama level 4, ko e toko 52 kinautolu eni ʻe fakahoko atu. Mōsese Tupou Faʻufoʻou Afeaki, mei Tekiu mo Kanokupolu Tongatapu. ʻIsimeʻeli ʻAkauʻola, Nukunuku mo Kanokupolu Tongatapu. Sitaleki Tomu Filikitonga, Tekiu mo Talafoʻou Tongatapu. ʻAsaeli Richard Fīnau, Kapetā mo Kolomotuʻa Tongatapu. Pangia Kaitau ʻo Pālesi Fīnau, Felemea Haʻapai mo Haveloto Tongatapu. Noti Sipeuli Folau, mei Tefisi Vavaʻu mo Angahā ʻEua. Filitien Joy Kennedy Funaki, mei Tefisi mo ʻOkoa Vavaʻu. Makasini Stephen Halaholo, Fotu Haʻapai mo Pea Tongatapu. Tēvita Tuʻitupou Havea, Houma, pea mo Nukunuku Tongatapu. Siope Tauʻatāina Havili, mei Matamaka, Vavaʻu pea mo Fatai Tongatapu. Penitoa Taulago Heletā, mei Hunga Vavaʻu mo Kolofoʻou Tongatapu. ʻIsileli Moala Hūfanga, mei Toloa Tongatapu. Sione Pusiaki Kaufusi, Haveuloto Tongatapu. Henele Maʻafu Lasitani, mei Houmakelikā Tongatapu mo Tunga Haʻapai. Setelo Lātū, Falaleu pea mo Masilavea Vavaʻu. ʻAmanaki Lelei Kivahanoa Lautaimi, mei Manuka mo Tatakamotonga Tongatapu. Kealoha Wayne Lusaipau Feiloaki Lavemai, mei Mataika Vavaʻu mo Koulo Haʻapai. Kāneti Lavulavu, mei ʻOhonua ʻEua mo ʻUtulau Tongatapu. Sēmisi Lavulo, mei Kolo Haʻapai mo Vainī Tongatapu. Sione Manu Fīnau Tolu Leʻaimanu, ʻUiha Haʻapai mo Lakepa Tongatapu. Viliami Lehā, Fātumu mo Tatakamotonga Tongatapu. Alfred Hamish Lokotui, mei Tofoa Tongatapu. Sosefo Tolunga Makaloni, pea mei Haʻatou Haʻapai mo Tofoa Tongatapu. Tolisiale Viliami Lotoʻaʻatu, mei Tefisi Vavaʻu mo Lapaha Tongatapu. Tēvita Manuapangai ʻo ʻOʻoa mo Fangongo Sione Halafihi Malamala, mei Kolofoʻou Tongatapu. Mark Pele Manumoa, mei Tonga mo Navatoka Tongatapu. Fīnau ʻUiha Siunia Matafahi, mei Nukuhetulu mo Folaha Tongatapu. Tuʻolau Moʻunga, mei Futu ʻEua pea mo Haʻatafu Tongatapu. ʻAnitoni Lepone Moʻungaloa, mei Kolovai Tongatapu. Petelo Sini Fifita Naniseni, mei Navatoka mo Kolonga Tongatapu. Fīnau Misinale Takafua mei Muʻa, Natolo Junior Pulu None, pea mei Haʻavakatolo mo Kolomotuʻa Tongatapu. Fīnau Misinale None. Haʻofangatapu Maleselo Pani, mei Lapaha Tongatapu. Tuʻikolongahau Fāonelua Pani, mei Lapaha Tongatapu ai pē. Tyrese Solta Mohakuloa Pongi, pea mei Kolovai, pea mo Kolomotuʻa Tongatapu. ʻIsileli Tupou Savelio, Hihifo Niuatoputapu mo Fakaloto Tongatapu. Siua Faʻoa Tanginoa, mei Kolofoʻou mo Fasi Tongatapu. Tuʻinauvai Moʻuiheʻofa Tauelangi, mei Vainī Tongatapu. Samuela Taufa, Nukunuku Tongatapu. Sione Feki ʻOsaiasi Taufa, mei Hofoa mo Kolonga Tongatapu. Sione Funaki Taufa, Vaotuʻu Tongatapu mo Taʻaneavavaʻu. Siosiua Matangi Anthony Taumoefolau, mei Navatoka Tongatapu. Maikolo Falaki Kotava, pea mei Kolomotuʻa mo Kapeta. Penisimani ʻAleki Teisina, Hofoa mo Vainī Tongatapu. Sione Pikula Televave, mei Taʻaneavavaʻu mo Faleloa Haʻapai. Fiotoros Kopano Maʻaeʻeiki Tufui, mei Sopotaufā Tongatapu. Paul Kueson Lorenzo Tuimoala, mei Folaha Tongatapu. Viliami Pulu, Haʻavakatolo mo Kolomotuʻa. Viliami Kofe Siunia Tupou, Koloa Vavaʻu mo Nomuka Haʻapai. ʻAsui Talatau Uele, pea mei Malapo mo Fātumu Tongatapu. Kaveinga Helotu Fuili, Haveloto Tongatapu. ʻAna Mauli Vaka, mei Haʻafeva Haʻapai mo Fataʻulua Niuafoʻou. Jean Marsby George Vaiasinivea, pea mei Fasi-no-ʻe-Afi Tongatapu. Ke u fakaʻosi atu ko kinautolu maʻu fakaʻilonga ʻi he malaʻe ko e kasa, welding level 2 and level 3, ko e toko 15 ʻa kinautolu. ʻIsitolo Talanoa Moelotu. ʻIsitolo Talanoa Moeʻofa Hafoka, mei Tongo mo Nomuka ʻa Haʻapai, pehē foki ki Hihifo Niuatoputapu. Ngana Tatafu Kilisimasi, Fangaleʻounga Haʻapai mo Longomapu Vavaʻu. Mafu Toutai, Kaveinga Folau Lātū, mei Hunga mo Leimātuʻa Vavaʻu. Sāteki Tonu Hefeinga Ako Lavulo, Koula Haʻapai mo Puke Tongatapu. Tevita Loa Maea, mei Falehau Niuatoputapu, Leimātuʻa Vavaʻu. Sālesi Junior Manu, Fahefa mo Lavengatonga Tongatapu. ʻOpeti Lutuimoala, Kolomotuʻa mo Kolofoʻou Tongatapu. Sione Moʻunga Tākai, Kolonga Tongatapu mo Falevai Vavaʻu. ʻEpenisa Takapautolo, mei Taʻanea Vavaʻu mo Kolofoʻou Tongatapu. ʻAna Patiolo Paeaʻi Vatulī ʻElaiuti Teʻepaʻaua, pea mei Falaleu Vavaʻu mo Matuku Haʻapai. Sione Maile Maamaloa Tongia, pea mei Niue, pea mo ʻUtulau Tongatapu. ʻUnaloto Kipef ʻAminiasi Tupou, Tongoa Haʻapai mo Haʻateiho Tongatapu. Taniela Lata Helotu ʻImuli, ʻa Tuheava, pea mei Fotuhaʻa mo ʻUa Haʻapai. Sione Vekite ʻUhi, mei Nakolo mo Fuaʻamotu, ʻa Tongatapu. Pea mo Nikolasi Fakatapu, mei ʻOkoa Vavaʻu mo Maʻufanga Tongatapu. Haifine Fononga Helotu Tamale, pea mei Niutōua mo Fungamisi Vavaʻu. Niutōua. Lopeti Fisi Teuki Kolisi Mafileʻo, mei Hofoa, pea mo Veitongo. Mo Tevita Tuʻionuku Tupou, mei Haveluloto mo Maʻufanga. Kātaki muʻa ke fakahoko atu ai pē, naʻe ʻi ai e tokotaha mei he Tuʻuloa National Certificate in Sustainable Energy Level 2, ne kiʻi taʻomia, ka ko Falaviena Filihia, mei Moʻungaʻone Haʻapai, pea mo Kolonga Tongatapu. Fakafetaʻi, fakalangilangi hono fakakakato ange. Kulaimoana, fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito. Kulaimoana, heʻikai kakato hoku fatongia, ka tukuange fānau ni, ka ʻikai ke fai hano lotuʻi, tāpuakiʻi kinautolu. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole kiate kimoutolu kotoa pē naʻe foaki homou ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he ʻaho ni, ke mou kātaki hake ʻo lava hake ki ʻolunga. Kātaki e matanga ʻo pasipasi mai. ʻI he faingamālie ni te u fakaafeʻi ai e Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, Faifekau Fanueli Mataele, ke ne kātaki ʻo fakahoko ʻa e lotuʻi ʻo tāpuakiʻi ʻa kinautolu ne maʻu honau ngaahi fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni. Mālō. Ke tau lotu. Our gracious and eternal Father in heaven, we come before you with hearts full of gratitude and joy as we celebrate the achievement of these graduates. We thank you for your guidance through their studies and for the knowledge and skills they have gained. We ask for your blessing upon each one of them as they embark on their new journey. Father God, grant them wisdom to make sound decisions, courage to face greater challenge, and perseverance to pursue their dreams. May they use their talents and education to make a positive impact and a difference in the world. Bless their families and loved ones who have supported them with unwavering love and encouragement. May they continue to be the source of strength and inspiration. Lord, we pray especially that these graduates will always seek your guidance in all they do. May they walk in integrity, show compassion to others, and strive for excellence in every endeavor. And as they step into the future, may your presence be with them and guide them in their paths and fulfilling their hearts with hope and purpose. We commit and dedicated their life into your hand today. Please, Father, bless them and sanctify them. Set them apart as your holy instruments to continue to represent you before the end of the world. Bless them in a special way. For we ask all this in your wonderful name we pray. Amen. Amen. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki Palesiteni ʻi hono fakahoko ko ia e lotu tāpuakiʻi ʻo e fānau ako, ʻo e fānau ne maʻu honau ngaahi tohi fakamoʻoni. Te tau hoko atu ai pē ki heʻetau polokalama ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ʻi heni ʻa Luisa Peti Kilinganoa Moala ke ne fakafofonga atu ʻa kinautolu ko ia naʻa nau maʻu fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni, pea ka lava ia ʻe muimui mai ai pē ʻi he tuʻa ʻo Luisa ʻa e māʻuluʻulu ko ia pea mei he akoʻanga Faculty of Science and Technology. Kātaki, ʻa kimoutolu ko ia naʻa mou maʻu fakaʻilonga, lava hifo ki lalo. Faingamālie ko eni maʻa Luisa, pea hoko atu ai pē e māʻuluʻulu. Mālō. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu hono kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke fakahoko e fatongia ne faitāpuekina ki au, ko hono fakahoko pe ko hono fakafofongaʻi ʻa kimautolu ko ē ne maʻu fakaʻilonga he ʻaho ni. Ka kimuʻa ia, ʻoku tau fakamālō pē ki he Tamai Hēvani, ko e tāpuaki lava ke tau aʻusia mai e ʻaho fakakoloa ko eni. Ka ne taʻeʻoua ia, heʻikai ke tau ʻi heni. Taki ʻeku manatu ki he fuofua ʻaho ko ia ʻeku lele mai mei motu ke fakahoko e feinga ko eni he taʻu ʻe fā kuo hili. Hangē pē ko kimoutolu kotoa ʻi he malumalu e fale ni, ʻomai lele mai mei Haʻapai, ʻEua, Niua, kae pehē ki Vavaʻu. Feinga mai ki Tonga ni ke kau ʻi he feinga ako ko eni. Tau mahinoʻi pē ʻikai ko ha meʻa faingofua e mavahe mei ʻapi, ka ko e ʻEiki pē e meʻa hono kotoa pē. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku lava ke fakahoko atu ai ha fakamālō ki he kau ngāue hono kotoa pē ʻo e akoʻanga. Ko e vahevahe, kae pehē homou ngaahi taimi ke lava ke akoʻi ai kimautolu, ke mau aʻu ai ki he tuʻunga ko eni. Mau fakamālō foki ki he ngaahi scholarship kehekehe pē naʻe fakakoloaʻaki kimautolu ʻi he taimi faingataʻa ko eni. He ʻikai te u lau hingoa naʻa tō ha taha, ʻoku ou fie fakamonūʻia atu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku teu ke hoko atu. Falala ki he ʻEiki, ko e ʻEiki ia ʻi he māmani faingataʻa ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ne u ako ʻi heʻeku feinga ko eni ʻi he taʻu lahi ko eni, ʻoku ou ʻilo ko kimoutolu kotoa pē he malumalu e fale ni, tau ako pē meʻa tatau pē, ke tau falala maʻu pē ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, pea tau loto holi maʻu pē ke fai ʻa ia ʻoku totonu, mo houngaʻia ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku tau maʻu. Leveleva e malanga kae tatau atu. lahi ki he akoʻanga saienisi pea mo e tekinolosia, ʻi he lava ko ia e fakavahamapa ʻo e ʻaho ni. ʻI he taimi ni te tau hoko atu leva ʻi he polokalama, te u fakaafeʻi heni ʻa e Pule Lahi ʻo e ʻUnivēsiti, Toketā Tangikina Moimoi Steen, ke ne fakahoko atu ʻa e pōpoaki māvae ki heʻetau fānau ne maʻu fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni. Mālō. Mālō, ko e kole atu pē ki he kau graduates ke mou please stand. Fiefia ke fakafofongaʻi atu e pōpoaki fakamāvae mei he Pro Chancellor, pea pehē foki ki he kau mēmipa ʻo e Kōsilio ʻa e Pule ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Te u lau atu pē ʻa e valediction in English, and also I will read it in Tongan. As you graduate today from the Tonga National University, in the pursuit of knowledge and guided by the enduring motto of our university, truth, justice, and freedom, may it guide your path, define your purpose, and empower you to create lasting change for Tonga and the world, now and forever. ʻI hoʻo aʻusia e makamaile ʻo e ako he ʻaho ni mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, ʻi hoʻo fekumi ki he poto, pea tataki koe he moto ʻo e ʻunivēsiti, totonu, moʻoni, mo e tauʻatāina, fakatauange te ne tataki koe ho hala fononga, fakamahino ho taumuʻa, pea fakaivia koe ke ke ngāue ʻaonga mo tokonia ʻa Tonga mo māmani ʻi he lolotonga ni mo e kahaʻu foki. Mālō, fakamoʻoni ki ai ʻa e Pro Chancellor pea mo e Sea ʻo e Kōsilio ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Kātaki pasipasiʻi mai ʻetau fānau. Mou kātaki lava hifo ki lalo. Faingamālie ko eni, te u ʻoange faingamālie ke ʻomai ʻa e hiva tefito ko ia ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, ʻa ia ʻe tataki mai ia ʻe Vilai ʻIlolahia pea mo e fānau ako. Mālō. Kalaimoana, kuo tau aʻu mai ki he tōmui ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Kuo tau e langi, pea ko e koloa ʻa Tonga, ko e fakamālō. Te u fakaafeʻi heni e tangataʻeiki pule lahi ko ia ʻo e Potungāue Ako mo Ako Ngāue, ka ko e mēmipa ʻo e Kosilio, pea ne fakafofongaʻi foki pea mo e Interim Pro Chancellor ʻa e Tonga National University, ʻIsikeli Ngaluoko, ke ne kātaki ʻo fakakakato ʻa e fakamālō ʻo e efiafi ni. Pea ka lava ia ʻe muimui mai pē ʻi hono tuʻa ʻa Feaumoeata Koloi, mei he Faculty of Business and Public Administration, pea mo ʻetau himi tuku, pea ka lava ia te u fakaafeʻi ai pē pea mo e Palesiteni ʻo e ʻAhofitu, Palesiteni Fanueli Mataele, ke ne fakaʻosi ʻaki e kelesi. Pea ka lava ia te u kole ai pē ki he kau ifi ʻa e Polisi Tonga ke fakakakato mai e fatongia ʻo e ʻaho ni ʻaki ʻa e fasi fakafonua. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai, ʻIsikeli Ngaluoko, pea mo e fakamālō. Mālō. Tapu mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho, Lord Fakafanua, ko e Sea Fale Alea Tonga. Mafitoki Falemaama, Kulaimoana, tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he talafaki kuo kamata ʻaki e kātoanga ni. Tuku ke u hao atu he fakakakato ha fakamālō. ʻOku ou fakafetaʻi pē kei fakalaolao e fonongaʻanga neongo e mohu hono ngaahi pole taʻu faingataʻa ni, ka tau kau fakataha hono fakaʻilongaʻi ʻa e lavameʻa ʻa e tuʻunga tamaioʻeiki mo e tuʻunga kaunanga ko eni mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻi he fakahohaʻa ni ʻa e Pro Chancellor pea mo e Sea Kosilio Pule ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua, ʻa e VC, kau Dean, kau ngāue, pea mo e fānau ako, akoʻanga ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua. Ha fakamālō loto hounga moʻoni ki he fakalangilangi ʻo e kātoanga ni, Lord Fakafanua. Mau houngaʻia ʻi he lolo e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho, kae talia e fīmatamuʻa ne fakahoko atu, ʻe fakalangilangiʻi e tuʻunga māʻolunga kuo aʻusia ʻe he kau ako ni. ʻOku lau homau tāpuaki mo homau monū ʻi hoʻo fie kau fakataha mo kimautolu he ʻaho ni. Fakamolemole kapau kuo māʻuloloa ʻemau kātoanga, ko e taʻu ʻaki eni hono ua ʻa e teʻeki ke fai haʻamau tānaki tuʻunga. Pea ko e tokolahi ia mau loto ke fakaʻilongaʻi ʻa e lavameʻa kuo nau fakahoko ʻi loki ako. He meaʻi pē, kau ʻenisinia tokolahi, kau ʻuhila tokolahi, kuo maʻu fakaʻilonga he ʻaho ni. Kuo kiu e hala he meʻalele. ʻEmau feinga ke fakavahavaha ʻa e kiu ke maʻu haʻamau ngāue. Pea hokohoko ke ʻoua toe matemate ʻuhila. Fakahua pē, ka ko e tuʻunga māʻolunga kuo aʻu ki ai e fānau he ʻaho ni, ʻoku taʻefakatataua ʻemau fiefia. Ki he kau fakaafe ʻaho ni, fakamālō atu, tuku homou moʻua ka mou lava mai ke tau fakamoʻoniʻi, fakahoungaʻi ʻa e lavameʻa pea mo e ikuna kuo fakahoko ʻe he fānau ni. Fakamālō lahi ngaahi ngāueʻanga naʻa nau tokoni mai ki hono teuʻi e fānau ʻi he ngaahi taukei ngāue naʻa tau fengāueʻaki ai. Fakamālō lahi atu. Mālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, hono tataki ʻa e lotu pea mo hono tāpuakiʻi e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Fakafofonga atu e fakamālō ki he kau tauhi fānau ʻi he tokoni kotoa kuo mou fai mo e poupou ʻo fakakakato ai ʻa e lavameʻa ʻa e fānau he ʻaho ni. Ki he IVC, kau ngāue, pea mo e toenga e fānau ako ʻoku kei toe ʻi he ngaahi akoʻanga, fakaaʻu atu e fakamālō ʻi he ngāue lahi kuo fai ʻo teuteu e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻo tau aʻusia e tōmui e ngāueʻanga. Ko e pōpoaki ko ē ʻo e ʻaho, ʻosi fakahoko atu, fakafofongaʻi atu mei he Pro Chancellor, ka ʻoku mau talamonū atu kia kimoutolu kotoa pē ʻe lava ʻo maʻu fakaʻilonga he ʻaho ni, ʻi he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, tauange ki he ʻOtua Māfimafi ʻene kei tataki kimoutolu ʻi he ngāue ʻoku hanga mai. ʻI he ngaahi tapa kotoa ʻoku tonu ke aʻu ki ai e fakamālō ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu, fakaaʻu atu e fakamālō ni ki ha tapa ʻoku tonu ke aʻu ki ai. Mau kole fakamolemole atu, kapau ʻe tōnounou toʻo fatongia he ʻaho ni, mau hūfanga he lotu. Leva e malanga ʻoku tau atu. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ia ʻi he 572 e folofola himi, 572, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē, fakahikihiki monū ʻene tō ki he ʻunivēsi fulipē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Veesi fakaʻosi. ʻEne ngāue lahi ko e fakaʻosi, fetuʻusi mo e tāufehiʻa. Te ne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha foha moʻonia. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. ʻE tāpuakiʻi koe ʻe Sihova pea mo ne tauhi, pea ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova, pea ne foaki atu ʻa e melino, nonga pea mo e fiemālie. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe maʻu homou ʻofa, fakalangilangi, ʻo tuku ia mo kimautolu, ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, tau fai ha fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho ni. Hipi hipi. Tau fai ha fakaʻapaʻapa ki he pule lahi ʻo e ʻunivēsiti, pea mo e kau ngāue. Hipi hipi. Tau fai ha fakaʻapaʻapa kiate kinautolu kotoa kuo nau ikuna pea mo lavameʻa ʻi he ʻaho ni. Hipi hipi. ʻA ia ko e kakato ia ʻa e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Tataki ia ʻe he MC ʻo e ʻaho hono ua kātoanga ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, ʻa ia ko Meletonga ʻAlatini Fīnau. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ʻoku fakaafeʻi hē ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, ke ne afeitaulalo pē ʻo kau fakataha pea mo e kau ikuna naʻa nau maʻu ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ako mo e fakaʻilonga ʻo e ʻaho ko eni. ʻAho hono ua eni ʻo e kātoanga fiefia. Fakaafeʻi kimoutolu, koeʻuhi ko e ʻaho fakaʻosi ʻapongipongi na, taimi tatau pē ʻe kamata ʻaki pē ia ʻa e laka kinautolu ʻa e toenga ʻo e fānau ako, pea mo e kau ako kotoa pē. ʻO fakafuofua, ko e toko 500 tupu ʻi he ʻaho ni, 200 tupu ʻi he ʻaneafi, ʻoku ʻi ai ʻa e fakakātoa ke toko 1200 tupu. Fiefia ʻa e mātuʻa tauhi fānau, ngaahi fāmili, ke fai ʻa e fakamālōʻia, mo fai ʻa e fiefia mo e fakahounga mo e feinga kuo nau fai. Tatau atu hē ʻa e fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fakaʻamu ki he Tonga hono kotoa pē, ʻa ia ʻoku lava ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻi he fakahoko fatongia ʻa e Letiō Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻi he live stream, peesi Facebook ʻo e Tonga Broadcasting live streaming, ʻo ʻumaʻā foki ʻi he polokalama ʻa e Televīsone Tonga. Fakamālō atu mo e loto houngaʻia ʻi hoʻomou tuku taimi ʻo lava ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻOua naʻa ngalo te tau toe ʻinasi pē ʻi he polokalama fakaʻosi ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga ʻapongipongi na. Mei he Stadium ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, fakafofongaʻi atu ʻa e timi ngāue ʻa e Komisoni, ʻa ia ʻoku fakahoko fatongia ʻi he ʻaho ni. Temesia Nemani, pehē foki kia Siosaia Maʻufaʻapea Lolohea, ko Vaoahi Lama, Viliami Poʻuli, pea ʻumaʻā foki ʻa Vaimoana Musika Lautaha Moli. Ko au ʻUluakimata Moala, fakamālō atu mo e loto houngaʻia ʻi heʻetau kau fakataha, kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.